Alhamdulillah, puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Dengan kudrah, iradah, maunah, maghfirah Allah kepada geutanyoe masyarakat Pasai Kampung Baru nyang na di Kota Madya Banda Aceh, nyang ka trép ka tapreh-preh bermacam hal bisikan nyang na dalam jiwa geutanyoe masing-masing. Tetapi pada malam hari inilah kehendak Allah Taala akan terjadi. Ma qadara yakun, wa ma lam yaqdur lam yakun. Yang terjadi, yang pasti adalah yang dikehendaki oleh Allah. Setiap rencana keputusannya milik Allah. Kalau Allah yang merencanai, tidak ada yang bisa menghalangi. Tetapi keinginan geutanyoe manusia, kemungkinan besar, kemungkinan akan terjadi perubahan karena keinginan daripada tanyoe hamba, keputusannya ada dalam kudrah Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyang terjadi bak geutanyoe di sinoe. Dengan kehendak Allah, dengan maunah Allah, dengan pertolongan Allah, sehingga mudah urusan, bahkan bukan urusan, lebih-lebih dengan urusan memuliakan, mengingatkan, mengajak orang lain untuk mencintai kebajikan dan memberikan kasih sayang, peduli kepada sesama insan, lebih-lebih para yatim piatu yang dalam lingkaran udeb geutanyoe. Jangan pernah ragu dan gundah kepada mandum para panitia. Jangan merasa ada keberatan. Nyang piléh geutanyoe jeuet keu panitia malam nyoe kon manusia. Nyoe nyang peureulée taingat. Leubeh-leubeh panitia, panitia dakwah ataupun panitia tausiah. Waltakun minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kan hawa tadi ya. Perintah Allah, jadikanlah dirimu itu manusia yang berdiri pada saf depan untuk membenarkan yang benar dan selalu berusaha dengan sekuat tenaga, tetapi tetap bijaksana. Lawan dengan bermacam cara yang namanya kejahatan. Pakon sampai lagée nyan? Karena kita ini adalah khalifah. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," kata Allah. Lôn keuneuk peuna khalifah, artinya penjaga di dunia itu. Para malaikat bertanya, "Siapa yang Engkau angkat menjadi khalifah, ya Rasul, ya Allah?" Peugah lé Allah Taala, "Manusia." Kiban jih manusia nyan? Neupeuleumahlah Adam. Tanyoe nyoe cucu-cucu Nabi Adam. Sehingga berbicara dengan khalifah, khalifah nyan pekerja. Bék salah kabu makna. Khalifah adalah generasi silih berganti, hadir hanya untuk man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, fahuwa khalifatullah. Siapa khalifah Allah? Orang yang mempertahankan amar ma'ruf nahi mungkar dengan segala hal keterbatasan yang na bak geutanyoe manusia, maka engkau itu adalah khalifah Allah. Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah. Ureuëng yang selalu memerintahkan, mengajarkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada ureuëng lain, dilantik tak dilantik, dipilih tak dipilih, Allah telah memilih kamu itu khalifah. Wa khalifatu Rasulillah. Orang yang memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar, maka ureuëng nyan khalifah Rasulillah, dan ureuëng nyan cit wa khalifatu kitabullah. Orang yang menjaga Al-Quran kalamullah. Maka kepada mandum panitia yang ka bekerja siang dan malam pada beuna acara nyoe. Yang pertama, nilai geutanyoe, ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Kaji coba hadir dengan semangat ingin menyampaikan sendiri, tetapi kita kurang memahami. Tanyoe mandum na keukurangan juga pribadi ulôn tuan. Bak malam nyoe kon lôn nyang paleng leubeh lam kawan. Sebenarnya antara droen deungon lôn, tanda kita ini sama-sama manusia yang sedang mencari jalan menuju dalam syurga. Dan kita sedang berusaha, semoga Allah mau membebaskan kita daripada neraka, dan harapan kita terakhir, semoga nanti pada hari kiamat kita akan bertemu dengan Rasulullah, mendapati apa yang telah dijanjikan oleh Allah melalui dengan kemurahan hati daripada Rasulullah. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Nabi Muhammad akan neubagi-bagi dia. Artinya neubagi-bagi rahmat dengan nama syafaat. Benarkah itu ada? Mesti. Hakul yakin ada. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Ini hari Muhammad, keputusan ada di tanganmu. Aku telah mengizinkan, bantulah siapa yang kamu mau, tapi syarat dan aturan tetap berlaku. Jadi, di geutanyoe tapeugah acara nyoe. Semoga Rasulullah neukalon, neungieng, neuperhatikan, neuakui kita adalah sebagai hamba Allah dan kita adalah manusia yang akan diakui oleh Rasulullah sebagai umatnya. Ini harapan. Maka kepada mandum syedara-syedara ulôn tuan nyang na di sinoe, siapa pun, kadang-kadang hana mungkin tasebutkan nama satu persatu. Lôn teupeue dan lôn pribadi lôn akui, ada nyang kecewa dengan cerita nyang na bak geutanyoe pada uroe nyang ka likot. Tiba-tiba berpindah acara dari tanggai 28 nyang hana talalu, itai ke tanggai nyoe. Peue salah? Meunoe bèk salah ureueng laén, salah lôn. Man pakon salah, hai lagèe bunoe tapeugah tanyoe manusia. Watèe neujak ureueng droen ramé-ramé keudéh u dayah, ka lheueh na tanggai ka bèrèh. Tapi keuheundak Allah Taala ka malam jih. Kadang malam jih hana jadi ujeuen. Meunyoe malam uroe nyan kadang ujeuen, leuen lampu, kontak panitia, meuninggai mandum, maka geuh malam nyan. Tanyoe hana teunoh nyang göt. Dan pih lôn peubateue nyan kon tanpa alasan. Akhirnya dengan musyawarah yang baik, karena iktikad geutanyoe baik, salut lôn terhadap panitia, lôn langkée gantoe, tagantoe mantong. Acara tapeujadé, sayang bèk that ipreh, bèk trép that ipreh lé aneuk yatim. Duek rapat berulang kali. Akhirnya, neutelepon kamoe, neutelepon lôn, neutelepon Teungku Hasbi, ka keuh. Bah watèe-watèe ukeue nyan, kon lôn peuteuk hana alasan. Meunyoe bit jadeh bak tanggai dan pakat uroe nyan, bit han trok lôn that bak anda. Karena trok lôn woe dari musafir tanggai 28. Uroe Hamèh trok lôn. Jumat, Sabtu, Minggu, Maulid Hidayah. Gohlom sempat lôn peuleueh nafah, ubé raya masalah dikeue mata. Meunyoe pih mantong gohlom puléh mumang. Maka di ateueh putra dan musyawarah nyang baik, bak malam nyoe tameudoa bak Allah Taala, teutôp han teutôp, tameudoa beuteutôp. Dan lheueh nyoe bèk na masalah sapeue. Oh, andai kata meuteulé ureueng droeneuh, han jeuet ureueng laén, meunyoe kon Nabiya, bubar panitia. Beulom. Putra nyang neupreh bak lôn pih hana kuteupeue. Teubeutôi jih ka lôn peugah, ka lheueh kujak jameun lam jurông jih, ka ureueng droeneuh pih. Kon nyan uroe nyan baru jih, ya. Teuma kan sama pih. Ka meunan dia. Macam lôn meuja alasan, dudoe meurusan, na aneuk yatim dia, bu, ya, meunyoe. Tapi lôn nyang ka pakat peugah-peugah aneuk yatim nyan hana pakat meudawa ngon aneuk maya nyan. Dudoe ka geujadeh, alhamdulillah, nyoe ka jadeh dan ka selesai. Acara inti geutanyoe dengan taperingati Maulidah Rasul. Di balik daripada acara Maulidah Rasul, walaupun banyak ada orang sebahagian yang alergi dengan buet maulid, nyan takira laju aneuk miet han sép buleuen lahé. Ataupun na rhot lahé timaya jameun. Hana geureumpok urut keunong ulée siblah. Adakala na ireumpok teuntée meuntuju ke. Sehingga dudoe bermasalah pikiran, pola pikir. Peue nyang taneuk peugah, peue teuma nyang ka salah bak Maulid. Nyoe bak acara Maulid nyoe nyang tiep-tiep sanjeuet-sanjeuet jeuet keu masalah. Trok bak tingkat na ureueng peugah, awak peugah Maulid nyan tamong nuraka. Peue teuma desya nyang ka raya that bak acara nyoe. Tak leubeh nyang ka neupeugah lé para ulama, tak lebih yang saya lihat dari masa ke masa pada acara Maulidah Rasul, di saat para hamba Allah yang ada pada waktu itu menanyakan tentang memperingati Maulidah Nabi, neujaweueb, "Nyang lôn ngieng bak Maulid, lôn kalon até ka meusapat ureueng pakat beuet Quran." Masalah nyan. Nyang peusalah Quran kamoe soe? Nyang han ék deungoe Quran pih kamoe ri. Berarti meunyoe na ureueng nyang mita cara ilah daya bèk jadeh na Maulid, hana peureulèe tarespon ta. Nyang na masalah jiwa. Bak Maulid, nyang na bak acara Maulid bagi-bagi makanan deungon fakir miskin. Meunyoe han tatem lé geutanyoe berbagi cerita, han tatem meutôb-tôb susah daripada hamba, adakah kita tak paham nyang na dalam Al-Quran? Hai tanyoe tabaca Quran, hai baca Quran, tapi antara lain, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," sampai kapan kamu menjadikan dirimu sebagai pengkhianat? Oh, kalau trok watèe untuk taubat, sampai kapan kamu mengkhianati Islam? Siapa pengkhianat dalam Islam? "Fazalikal ladzi yad'ul yatim." Ureueng nyang hana sayang keu aneuk yatim. "Wala yahudduna ala ta'amil miskin." Orang yang tak mau memberikan makanan kepada kaum fakir dan miskin. Bak Maulid tabagi makanan. Berarti geutanyoe bunoe uroe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn kon pengkhianat." Masalah nyan. Berarti awak that Maulid nyang keu jih pengkhianat. Tau, kamoe tau, man na peugah. Bèk jeuet umpat, jeuet peugah-peugah keu gob. Bak peugöt Maulid pakat meuseulaweuet, baca Barzanji. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah telah bersalawat kepada Muhammad. Para malaikat telah bersalawat kepada Muhammad. Kita orang beriman, perintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai yang beriman, kalau kalian beriman, aku mau melihat, buktikan kalian beriman. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Lôn keuneuk deungoe geupeugah lé Allah. Ci meuseulaweuet keu Nabi lôn, baru kupatéh kah meuiman. Berarti ka geuyue lé Allah. Meunyoe nyan pih han jeuet, berarti le that ayat ka payah dali nyoe, barang Quran nyoe ka payah revisi ulang. Ka lagèe undang-undang awak nyoe meusti. Na revisi-revisi. Na nyang hana cocok, ka meunoe, ka meudéh. Maka geutanyoe tameudoa bak Allah. Ngon beureukat tasanton aneuk yatim, ngon beureukat tasambong silaturahmi. Bak acara Maulid nyang takalon sabab sambong silaturahmi. Kan gohlom na tangieng bak Maulid ureueng meurubah-rubah lagoe gob. Gohlom. Gohlom na. Dan hana tangieng. Nyang na sambong silaturahmi. Taundang saudara. Karena geutanyoe sesama orang beriman. Innamal mu'minuna ikhwah. Kalian bersaudara, jangan saling bermusuhan. Sesama Islam hana peureulèe tameudawa. Tameudawa sabe-sabe Islam. Nyang korban kon geutanyoe, tapi Islamlah yang makin tidak dipercaya. Maka diam. Nyang hana paham gata diem daripada tapeugah nyang hana muphom. Maka lôn berterima kasih banyak. Hana peureulèe ureueng droen lakèe terima kasih bak lôn ka bunoe ka lôn deungoe. Terima kasih Kak Bia, terima kasih Kak Bia, hana payah. Lôn lah nyang payah lôn lakèe terima kasih bak ureueng droen. Karena dengan gerak kesatuan, kemauan daripada ureueng droen, neubantu lôn, neupeurumpok lôn dengan aneuk yatim. Leubeh kureueng malam nyoe lôn catat lom. Lebih kurang 25 orang anak yatim yang hadir, tetapi paket leubeh mungkin na anak yatim yang hana bisa berhadir halangan, insya Allah akan geupeutrok untuk lé panitia. Tapi nyang deuh lôn kalon, meunyo hana salah lôn kalon, daerah 25 ataupun leubeh bacut nyang tapeudong malam nyoe. Nyoe catatan ilôn lôn bileueng awai. Lôn cok ata nyoe até lôn woe treuk, lôn tuléh. Keupeue na tuléh dia? Lagèe nyoe hana rencana ku laén, siteungoh kubileueng-bileueng aneuk yatim. Peue teuka meuron na bileueng-bileueng aneuk yatim, hana teupeue lé ureueng droe Allah Taala teungoh geutanyoe peudong droe aneuk yatim. droeneuh yatim. Hai ubé raya ayat Quran. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Hari ini kita boleh diam. Diam seribu bahasa, kita membutakan mata, tak mau percaya dan berbagi cerita dengan mereka, fakir miskin dan anak yatim. Allah neupeugah, jeuet kabuta-buta droe ka jeuet hana masalah, kabuklo-klo droe pih hana peue-peue, sabab lam dunia nyan hak droe keu lhèe siat. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe hak geutanyoe lawét nyoe. Ureueng awai ka meuninggai geuh. Tapi Allah ka lheueh neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja. Persiapkan jawaban yang benar. Hari ini kita tidak melakukan apapun, Allah tetap menghitung semuanya. Nanti pada hari kiamat, di hadapan mahkamah Allah, di antara pertanyaan yang na bak uroe kiamat, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Selesai mandum peue laén geutanyong lé Allah. Pertanyaan nyang raya bak uroe kiamat, padum droe aneuk yatim lam gampông kah? Nyoe peue tajaweueb. Artinya, peue makna yas'alunaka 'anil yatama wal masakin? Adakah termasuk kamu orang yang membela mereka? Wal masakin, seberapa banyak kaum fakir miskin yang hidupnya terlunta-lunta yang ada di hadapan matamu selama di dunia? Nyoe peue tajaweueb, betul. Maka ilôn paleng kureueng meunyoe meuninggai malam nyoe, meunyoe geutanyong lé Malik Maut ataupun geutanyong lé Mungkar Nangkir malam singoh mungken ka tamong lam kubu, padum droe aneuk yatim, tamah Mungkar Nangkir, 25 di Kampung Baru nyang kubu itu. Mampu terang kajok, hana sapeue pih, bak maah lé ureueng nyoe, leumah. Mak ék nan tok, nyan nyang na keumampuan. Tetapi yang sebenarnya, ureueng nyang bela aneuk yatim, nyang beuthok ulèe aneuk yatim, Nabi ka lheueh meujanji, sebanyak rambut yang ada di kepala mereka akan Allah Taala ampuni dosamu. Nyang lôn jak-jak lam ujeuen, lam ujeuen teuma. Hana bantah-bantah. Sabab ka lôn peugah syarat, jeuet neuundang kujak. Hana ngon jak ngon moto, han lewat moto, taék bot pih jeuet cit, beurangkaban jeuet. Lôn jak, meunyoe na neutem peudong aneuk yatim, paleng kureueng 30 droe kujak. Peugah Nabi nyang meunan, bèk rugoe. Bèk rugoe lôn jak. Hai lôn teubiet, lôn beudôh, lôn jak bak droe, lôn keubah aneuk yatim di dayah. Nyan bangai that lôn. Meunyoe seumeubeuet, jak kuseumeubeuet ngon dayah, ubé jeuet ku. Tapi meunyoe pakat untuk peutimang aneuk yatim bacut-bacut saboh, pakat lôn peugah-peugah tanyoe that-that. Hai syaram tuah papa nanggroe nyoe uroe nyoe. Peue ka kureueng lé Aceh nyoe. Péng leubeh. Ureueng dum. Ureueng kaya hana dib. Ureueng gasien na bacut sapat. Harta Aceh meulimpah. Meulimpah. Bahkan nyang meuruwah. Na nyang hana soe jok lom, teutapi udeb mantong hana meuham. Ci akui ya, putra nyang tinggai. Maka ilôn di antara laén nyang teukalon hai beuet na, na beuet, alhamdulillah na beuet. Seumayang na, dumpeue na. Man nyang jeuet keu masalah uroe nyoe beuet. Allah neukheun, kon hana bahagia gata dalam dunia, walakin kazzabu bi ayatina. Kalian beriman, kalian bertakwa, tetapi banyak pengkhianatan dalam kehidupan kalian. Walakin kazzabu bi ayatina. Lam ayat tanyoe, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kazzaba yukadzibu. Dalam ayat jih, walakin kazzabu. Kalian penipu, kata Allah. Di antara nyang teunipée dalam dunia nyoe, lheueh meuiman, tetapi hana sesuai dengan apa yang telah dilakukan, yang telah diucapkan, sebagaimana gambaran Jibril, nauzubillah min dzalik. Bèk tajak calon droe jak asoe nuraka. Kiban hi lé asoe nuraka? Antara calon asoe nuraka, wailun, nyoe nyang terbanyak calon. Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda bi qadaillah. Di antara penghuni neraka wailun adalah orang beriman. Orang beriman masuk neraka wailun. Kesalahan geutanyoe peue teuma? Lheueh tameuiman, lheueh meuiman ngon Allah, meuiman ngon Nabi, meuiman dengan aturan nyang ka na, tapi mantong geujanjikan tamong neraka. Peue teuma salah? Kon tanyoe tanyong, Rasulullah nyang tanyong uroe jih, "Hai Jibril, peue teuma salah sehingga awak nyoe tamong neraka padahai meuiman?" Geujaweueb lé Jibril, "Wa lam yuqda bi qadaillah." Mereka beriman, tetapi mereka terlalu banyak meninggalkan perintah Allah. Meuiman bak babah, bak keujadian hana sapeue na. Nyoe neuraka wailun nyoe. Fawailul lil musallin, sambungan ayat. Peue teuma makna Banyak beriman dengan Allah wa lam yuqda bi qadaillah. Meunyoe nyan tapeugah Teungku jai that, leubeh-leubeh malam nyoe tapeugah haba lam pasai. Oh, magawa. Ayo, bila dong lanyoe tu tuan talomi. Kalau jadi kakak mereka, berartinya yang beri game. Tu tuan talo, kurang air tu talo. Leubeh-leubeh lé geutanyoe tamudeb lam kawan ramé ureueng sidroe sapat nyang pasai. Meunyoe tapareksa nyoe, pareksa maséng-maséng, pareksa droe-droe. Tanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Quran. Di antara perintah Allah Taala nyang na lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Beutôi tanyoe tameusyara sabe keudroe-droe, na tameukuéh-kuéh sabe keudroe-droe. Tanyoe ureueng baca Al-Quran, sedangkan geutanyoe masih berbuat dosa. Geutanyoe tameuiman ngon Quran, perintah Quran bèk tamong, bèk coba-coba peuhi droe asoe nuraka. Geutanyoe mantong lôn, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Adakah kita selaku orang tua ka lheueh tapeuseulamat keuluwarga nibak neuraka? Tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Quran, tapi peurintah Allah tan talakukan. Nanti pada hari kiamat, jangan andalkan kita telah banyak yang ibadah. Hana geuteurimong lé Allah. Jadi nilai jih kan bak geutanyoe pribadi. Hai, na geupeugah lé Zainal Abidin, na neutu'oh hi ureueng Islam nyang meuhi lagak. Geutanyoe Islam mandum. Kalau kita ingin melihat kepribadian Islam geutanyoe, adakah sudah bagus Islam nyang na bak geutanyoe ataupun pakriban? Zainal Abidin, cucu daripada Saidina Ali, cot daripada Rasulullah. Beliau di saat mendapati pertanyaan demikian menjawab, "Kalau kalian ingin melihat baik dan tidak baiknya Islam seseorang, termasuk kita sendiri, jangan lihat daripada nilai salatnya." Kan bak teubiet tamong seumeujid seumayang jamaah, anggô kan inan göt. Jangan kalian lihat puasanya, jangan kalian lihat ibadah hari-harinya. Orang yang sudah baik dalam Islamnya, dia makin nampak terlalu tulus dan sayang memberikan kasih sayang kepada sesama umat yang na dalam dunia. Nyan inan teungku göt Islam. Nyoe bèk salah-salah deungoe, tu salah kesimpulan. Berarti na ureueng hana geutem seumayang, geumeuseudeukah na di uroe, nyan göt, nyan göt bu keu Jawai. Hai göt ureueng Jawai berarti ka hana nilai. Göt, ikat nyan galak geutulông ureueng, dumpeue geutem jok. Gohlom habéh ilakèe ka geubri dah han geupeugah bak gob. Tapi seumayang meusaboh rakaat tan. Nyan hana paih lé ureueng ku gabueng. Sabab seumayang wajéb di ateueh ureueng meuakai. Makanya geutanyoe kalau ingin melihat Islam, jangan melihat dari luar, lihatlah dari dalam. Meunyoe bak pribadi geutanyoe, geuyue kalon até geutanyoe. Makin bagus Islam seseorang, makin besar sosial yang dia lakukan dan dia tidak meninggalkan perintah Allah Taala yang lain. Ilôn teungoh lôn bileueng-bileueng awak nyoe, padum droe ka lôn bileueng ngon dia. Nyang kana lam buku lôn, leubeh kureueng, kureueng leubeh daerah 40 ribèe droe. Kabeh dia mandum kalau Kutacane kalau. Kutacane baru padum-padum boh teumpat. Tapi meunyoe tacok data bagah-bagah nyan na teuntu zaman. Kumpul teuma data ni di lôn lumpo uroe nyoe saboh treuk, meunyoe hana trok sang keucewa. Hawa lôn, lôn keuneuk jak peumaén tiga rôn. Walaupun han trok, tapi ka lôn cita-cita. Trok ngon hana trok nyan keuheundak Allah. Tapi kalau Allah memudahkan, itu mudah. Baru uroe Sabtu, santunan aneuk yatim di Terminal Beureunuen. 913 droe. 913 droe, Kecamatan Mutiara Timur, Mutiara Barat. Lôn woe inan lôn catat, tamat 913 droe. Nyoe lam masa 3 thôn nyoe lah. Nah, Aceh Selatan tu labeh. Keupeue teuma ni ata nyan na tuléh-tuléh awaknyan keupeue? Lôn keuneuk jak peumaén tiga aneuk miet yatim ban nyang na i Aceh. Keuneuk mé u Banda Aceh, keuneuk jak peuleumah. I Meuseujid Raya Baiturrahman na payong teuha keudroe. Nyan awaknyan ikalon bak HP ngon, kadang ibi geuh. Ma i gasien jih aneuk yatim. Ikalon bak TV sagai, ideungoe bak beurita, sedihnya hati mereka tidak ada yang mendamaikan. Aku main-main Aceh baru. Man ék tamé ya biya mandum kan tanyoe mé, Allah Taala nyang keuheundaki. Kudrah Allah Taala berlaku. Nyoe teungoh kusurah-surah. Teungoh kupeugah-peugah. Lôn keuneuk ngieng ék na ék tanggong jaweueb pribadi-pribadi keunoe. Mangat peue tamé ya biya nyan jeuet that pane mantong. Nyang ka daftarkan diri menjadi menawarkan jasa angkutan JRG Group. Nyan ubena moto nyang na i Aceh, nyang na i Jawa, geupeugah lé boy, geujok bak lôn sampai selesai. Dan geujamin, geumeudoa bak Allah Taala, beumampu nyoe kan janji ngon droe Nabi, lôn beumeujanji ngon Allah, aneuk yatim lam moto lôn dari phon jak sampai woe lôn bri bu. Maka pun nak peugah awak jadi gitu, biar. Hai nyoe kupeugah nyoe keu na geubeudôh awak-awak laén. Droe na moto, na moto SR2 lôn saboh na daftar. Na moto boh, na moto angkot-angkot gulée di uroe, neubi siat. Tacok awak nyan tamé keunoe pai ka rugoe that mah. Mantuk keunoe pai éh. Pai éh. Artinya kan na panitia nyang tanggong jaweueb. Nyang jeuet keu masalah rayeuk uroe nyoe, biayanya. Nyan ka beutôi ya, biar pat tajok péng, mandum na tajok. Hana payah tajok le, sabab ramé aneuk yatim kon péng peureulée. Nyan retak-retak nyang manyak-manyak, nyan tajok péng hana hawa jih. Tajok breueh, itu iji nyang hawa putra Medan Jaya. Leubeh banyak nyang hawa. Beulaku droe jih tajok péng hana peureulée. Tajok seala kadar. Tetapi adak seala kadar. Pengalaman lôn, lôn santôn aneuk yatim i Jeunieb, Jeunieb Raya, lhée boh kecamatan, dalam 3 thon nyoe ka berjalan, nyoe nyang keupeuet thon berarti. Na aneuk yatim 1117 droe, leubeh kureueng lhée boh kecamatan nyan, berarti menghabiskan biaya cuman 500 juta. Pane péng ya, lôn péng putih. Lôn peugah-peugah bak ureueng, soe nyang jok? Oh, nyang teukeudi hana, goblok nyang jok. Ilôn nyang han siap, berarti kamoe peugah droe buka rakai, nyoe ilôn karena brôk akai kamoe kutem jak tadi. Saya ini mengakui saya ini pendosa. Jadi karena Rasulullah na meujanji akan neupeuampon dosa lé Allah ureueng nyang tem, jak salam-salam, jak peukhém-peukhém aneuk yatim, jak gosok ulée aneuk yatim, lôn seumayang sunat meuribée-ribée rakaat, geubri meuseudeukah meujuta-juta hana péng lôn, ka keuh lôn memilih untuk menyalami mereka. Cuman lôn kheun peugah teuntèe, kon peugah bak droe, lôn peugah bak Allah. Ya Allah, saya ini hamba-Mu. Wahai malaikat, tolong dicatat, saya ini hamba Allah. Ya Rasulullah, lôn umat droe. Ya Rasulullah, bèk neukira lôn sebagai pengkhianat, salah sidroe daripada umat nyang berkhianat. Nyoe lôn ci peubuet bacut-bacut ubé-ubé, lôn hana lôn pakat-pakat ureueng laén, jadi hana bata-bata. Hai droe nyang tem. Meunyoe neutanyong biaya pat tajok, mudah pike tan keu biaya nyan. Ureueng Aceh nyang na di Aceh, ureueng Aceh nyang na di Aceh, hana si ureueng Aceh nyang ka teubiet u luwa. Meujuta droe ureueng Aceh. Bak data pemilihan ureueng Aceh 5 juta droe, leubeh na ureueng tan. 5 juta, tameuseudeukah 9.000 saboh mantong, nyoe ka data sang kupeugah. Ho nyang kujak ata nyoe kupeugah, kupeue? Taneuk peuleumah seujarah nèk di Aceh, kiban cara geubloe pesawat, ban-ban merdeka, lheueh dijajah lé Belanda ngon Jepang. Ngon breueh saboh leugam geubloe pesawat. Pesawat geubloe kon jalo. Nyang keujeuet di ureueng jameun até HE geuhôi tanyoe geukheun. Aneuk manyak rabu pu, peugah haba sigunta tabu, harta nyang teutu ka rumpok peugalak. Hai nyoe pasai ka lheueh geupeugah. Hai dijaga dia. Nah, pasai nyoe memang meunoe geupeugah lé buah tiga ngon Mesjid Raya. Mau padum ngon Mesjid Raya, masa keunoe uroe nyoe lah. Tajaga, peue makna jaga? Menjaga dengan nilai tamita rahmat Allah. 10.000 sapo teungku tameuseudeukah. Lôn 10.000, droe 10.000. Ubena ureueng Aceh jok 10.000 sapo. Bak soe geujok, jok bak keuchik maséng-maséng. Ipeusapat lé ketua pemuda. Nan teudum jih keupèe. Até ka abéh meusapat mandum. 50 miliar. Oh, gula ke? Neupike pura-pura ureueng meuseudeukah. Meunyoe hana salah lah dalam Al-Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Kekuatan Islam dulu karena infaknya. Hebat Islam bak masa Rasulullah. Geusambông lé sahabat bukan karena mereka orang kaya, tidak. Tapi pedulinya hebat, infaknya luar biasa. Meunyoe sidroe that até geupeumiet ramé-ramé. Hai bang ka takali lagèe tanyoe 10 ribèe kali 5 juta, teubiet pèng 50 miliar. Man kan lusa sitamè meunyoe cit. Hana mungken hana pèng 10 ribèe sajan teuh. Hana ureueng Aceh nyang gasien sibuleuen geumita hana pèng 10 ribèe. Meunyoe pih na ureueng gasien hana pèng 10 ribèe sibuleuen geumita, nyan hana geuduek lé lam donya nyoe, ka geuh lam penjara nyoe. Hai peue teuma geuduek nyan. Hana thong peureungon pih. Na pèng nyan, teuma ék jadeh na, tergantung ureueng. Meunyoe tamusyawarah ngon ureueng trép, meusiribèe that. Jadi, ulôn teungoh mita-mita ngon. Ha, teungoh mita-mita sahabat. 2 buleuen tapeusapat, hana payah preh 2023, hana payah 2024. Lheueh uroe raya selesai masalah. Tacok taba, taintat tapuwoe. Supaya mereka tidak selalu dan selalu bertanya, terheran-heran dalam jiwa, "Kiban ilèe Medan Banda Aceh nyan? Kiban ilèe Mesjid Raya nyan?" Inyoe teuma ata nyan tabiat, tapi nyan tapeuleumah beutôi, beutôi rencana. Ha, droe nan deungoe ban nyan. Lôn hana habéh lôn deungoe cit mandum, tapi nyang ka trok-trok dayah ka lôn deungoe. Aneuk yatim nyang beutôi-beutôi hana sapeue na, kipah angén, kana kipah angén lawét nyoe. Idroe kutéh bambai teubiet hireuen kusi. Pah angén yatim udép nyang ipo ié na, teubiet wa mah. Nyang yatim dayah lôn até jak bak rumoh nyang na ureueng kipah, nyang na kipah angén nyan, jak bak khanuri, teuga ngieng-ngieng lé ureueng. Iwoe inan trok lam bilék ipeugah. Bereh ni kipah angén na. Nyan ipeugah lé droe-droe. Lôn kudeungoe teuma bilék tu, tapi bilék ni. Udah. Teumbung nyang jai DPI ya. Na kami ka urai DPI, kipah angén tanyoe na boi-boi. Nyan ban han tabi eu lé aneuk yatim. Makan buah kita dengar. Berarti bak han taikalon dia tanya, merasa penasaran. Nyang brat menderita teuh até jak bak ureueng nyang na beulanja na até di rumoh. Nyan trok lhèe-lhèe uroe peugah haba. Peugah lam inai dayah, lôn deungoe lôn tinggai punyueng awak nyang peugah-peugah. Kiban lé peurasaan pih tak ilang di, na sijuek dah. Nyan sijuek dah mana jadi lembut hempah ni ya. Pajan teuma di teureumpok ilang di, wiraya umum. Sehingga kalau peugah pengumuman ka ureueng nyan ka. Ka jameun-jameun ka lôn peugah, lôn peugah bak aneuk miet nyan, "Neuk, bèk ka peugah haba model-model nyan ikeue lôn, hai kudeungoe lôn peugah." Kumita até keu awak kah. Kujak mita ureueng kumita seudeukah, nyang até keu awak kah kupeuna, tapi ka preh ilèe, bèk bak bilék tiplek nyoe. Han leupie keu sit. Tapreh pajan na bilék nyang sempurna, pajan geujok lé Allah Taala bilék beutôi. Kujak meugadée bak ureueng. Meunyoe hana geubri kupeuduek KTP, meunan kira-kira até keu awak kah kumita. Hawa lôn cit lôn keuneuk peuéh awak nyan, supaya bèk apon udép jih. Bèk jak harab-harab, bèk jak peugah nyang kon-kon bak mak nyang na meutamah weueh mak nyan. Mak nyan aneuk bukon ureueng gasien. Insya Allah Taala bilék karab le. Até teungoh tamita, meunyoe na ureueng droeneuh neujak keudroe, neupasang keudroe. Nyan bak bilék nyan nyang lôn peuéh aneuk yatim nyang brat-brat teumaté. Nyang tem hafai Quran, nyang hana tinggai duha ngon tahajud, nyang jeumot mula, artinya bibit-bibit nyan ka tareumpok. Na nyang ka hafai tujoh ju, na nyang limong ju. Ya hafai sampai keudroe-droe inan, ya seutôt lé treuk. Berarti nyoe teungoh lôn calonkan. Saya sedang mencalonkan orang-orang yang cinta dengan Al-Quran, yang cinta dengan ilmu agama. Brat that lôn meuhabéh, kon lôn peumanja syedara meutuah. Aneuk yatim nyoe hana jiteu'oh manja, karena kehilangan yang ada pada mereka. Cuman mimpi yang ada, wujudnya tak akan nyata sampai kiamat tiba. Lheueh kiamat nyan na meureumpok ngon yah. Nyang paleng brat bak kamoe-kamoe yatim. Meunyoe hana péng mungken jeuet tamita, hana harta mungken jeuet tausaha. Tapi jeuet keu aneuk yatim ngon aneuk mutui, cuman lam lumpoe geutanyoe berharap kapan kita bertemu dengan ayah ataupun bunda yang selalu teringat di dalam jiwa. Aneuk yatim sampai ngon beurangkajan hana meureumpok lé jih ngon yah. Nyoe keuh nyoe nyang na dalam ulée awaknyan. Pajan jimeurumpok ngon ayah? Siapa yang bisa menjadikan, yang mereka bisa jadikan sebagai posisi ayah? Maka bak malam nyoe, daripada masyarakat niaga pasai di Kampung Baru Banda Aceh, tanyoe ramé-ramé ka tameubantu-bantu untuk tameungieng kalon keu aneuk yatim, tapi han trép ngon malam nyoe. Nyoe ikeue nyoe mak meugah. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh, uroe Sabtu baroe i kamoe di Kidé Beureunuen, alhamdulillah sepakat dan nyoe teungoh taduek rapat untuk leubeh pakat. I kamoe mupakat mubagi sie 1 kilo sapo keu aneuk yatim, breueh saboh sak, seutrop dua boh, péng 100 ribée. Berarti peureulée sie leubeh kureueng, bajée kureueng sitoe. Alhamdulillah, ramé-ramé geutanyoe péng nyan hana, mita peugah hana, hana, mita peugah hana, hana. Percuma yatim tanyoe padum droe. Neubeudôh ureuëng droe, ureuëng pasai, neubloe leumo nyang 7 juta, leubeh gét sie. Malah bak peugah cit sie leumo inoe saboh. Cok sie nyan jak bagi keu awak nyoe. Jok breueh bajée-bajée saboh. Artinya nyoe ka tamulai bék lé tamundur. Dari geutanyoe, bék tajak preh bak po nyoe po jih. Ureuëng laén na ijok, geutanyoe kan jeuet tajok. Sabab nyan hak geutanyoe. Ubé-bé mampu. Hana lé geuhabéh péng nyan. Watée ka tameutem-tem bajée-bajée sapo seuleusai. Ratusan orang inoe di pasai nyoe. Cuman 100 ribée sapo dapat-dapat. Meurumpok cit keu tieng. Bék tanyoe mantong buka puasa ngon seutrop. Ilôn nyoe kupeugah nyoe peungalaman udeb lôn nyang lôn kalon uroe malam, idéh i Jeunieb, i dayah. Nyan nyang lôn kalon, nyang lôn peugah bak droe, ata lôn nyan kana takukarang-karang. Hana kujak tu'oh karang ata nyan ilôn. Meunyoe teukeudi geutanyoe tapakat bangkit, maka wahai saudara lôn, saudara tanyoe bandum, coba tabangkit. Nyan keuh, nyan lôn jak ucap banyak terima kasih kepada segenap para panitia. Mulai daripada ketua pasar, wakil, anggota, dan semua para panitia yang ka berhadir, khususnya masyarakat Kampung Baru, umumnya masyarakat yang na hadir di bak malam nyoe ataupun ikut berbagi cerita menjadi donatur. Semoga Allah Taala merahmati geutanyoe, geupeubeureukat geutanyoe, geukirém pahala nyoe, takirém pahala nyoe beureuputroe lé Allah kepada ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Terima kasih kepada Teungku Keuchik Desa Kampung Baru, Kota Media Banda Aceh, dan segenap para jajarannya, para perangkat desa, sekdes, sekretaris gampông, mandum para ketua dusun, para tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, dan ketua pemuda nyang ka ikut bahu-membahu keu tapeugét acara nyoe. Semoga geutanyoe mandum na dalam lindungan Allah dan neupeumudah urusan di Allah dunia wal akhirat. Terima kasih kepada mandum para pendukung, para hadirin muslimin dan muslimat yang ka berhadir di bak malam nyoe, kaum mak dan kaum ayah. Istimewa kepada aneuk yatim piatu, ma aneuk yatim piatu nyang ka neubri izin aneuk droeneuh siat untuk meurumpok ngon kamoe malam nyoe. Kehadiran mereka adalah cerita bagi kami. Kehadiran mereka adalah kemuliaan kepada kamoe nyoe. Kehadiran aneuk-aneuk nyan keunoe malam nyoe, mereka adalah intan berlian yang paling berharga, sama yang paling mulia malam nyoe inoe bak acara nyoe. Nyan keuh aneuk yatim nyang ka santun bunoe. Tanyoe ulôn teuntée mulia. Kok jai desya tu. Pang ka bereh dah. Putra ka bereh dah, teurol 13 droe dah ureueng. Nyang hana paih bak ulée, droe-droe dah ureueng. Nyang hana paih, droe-droe dah bungéh dah. Na luhu teulat asa, na asa teulat maghrib, na maghrib kadang suboh. Han jeulaih katanya. Tapi aneuk manyak nyang keng-keng bunoe, mereka setelah yatim, mereka belum baligh. Intan berlian dan permata nyoe keuh nyoe nyang meuhai. Kepada mak-mak aneuk yatim, nyoe khusus kepada mak aneuk yatim. Ha, kakak-kakak lôn, bék weueh-weueh na jeuet keu ureueng janda. Nabi ka lheueh geupeugah, rumoh paling lagak lam donya nyoe adalah rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng nyang na dalam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Dalam sabda Rasulullah, "Khairul buyut buyutun fihil yatim yukrimuhu, wa su'ul buyut buyutun fihil yatim yasu'uhu." Rumah terindah, mungkin meunyoe mantong na Rasulullah, pasti rumoh nyan Nabi neusinggah. Rumoh nyang adalah buyut rumoh nyang di dalam rumoh nyan na aneuk yatim. Ureuëng rayeuk, ureuëng balek nyang tinggai dalam rumoh nyan, yukrimuhu, mereka mau memuliakan aneuk yatim. Kiban makna peumulia aneuk yatim? Memberikan yang mereka inginkan. Artinya, keinginan daripada agama, amanah daripada Allah dan Rasulullah, berikan ilmu agama kepada mereka. Didik mereka menjadi manusia yang paham dengan agama, dengan penuh kasih sayang. Nyan rumoh paling lagak. Rumoh paling brok, su'ul buyut buyutun fihil yatim. Rumoh paling brok dalam pandangan Rasulullah. Meunyoe na geujak, meunyoe mantong Nabi lam donya nyoe, bèk ilèe geutamong meugeue, ha. Rumoh teuh, rumoh nyang di dalam rumoh na aneuk yatim. Tapi ureuëng po rumoh, ureuëng nyang na dalam rumoh, nyang ka dewasa, mereka berbuat jahat kepada para yatim. Putra kaya leubeh. Walaupun rumoh tanyoe rangkang, walaupun rumoh tanyoe diplek tapéh-péh, lam rumoh nyan yatim duyé, nyan rumoh nyan paling lagak, paling indah di hadapan Rasulullah. Ha, nyan kan kamoe pat posisi droe putra weueh-weueh that. Ha, berarti nyoe nyang susah deh, tanyoe nyoe nyang gohlom na aneuk yatim, kiban cara tapeuyatim. Hai, bu kiban cara kamoe meuninggai ya, bui. Na payah trok tingkat nyan man? Na payah. Artinya masing-masing na kemuliaan, maka tameujaga-jaga. Dan bak malam nyoe, lôn berterima kasih banyak yang tak terhingga kepada ulôn syik ulôn tuan. Ha, hana teujalok lôn dengan kesibukan macam-macam beliau. Bak malam nyoe hana neujak tho neupreh. Ha, meunyoe bahasa bunoe geupreh cuco. Ha, lôn hôi keu gobnyan abuwa ataupun yah awak. Abina ataupun abati di Kuta Krueng neuhôi apa. Beliau perantau dan gobnyan inoe lam kawan geutanyoe ureuëng merantau, sama-sama merantau. Walaupun tetap, ka tetap tempat geutanyoe, tapi dasar adalah tanyoe nyoe pendatang keunoe. Meunyoe lôn deungoe cerita beliau dari awal-awal mula, penuh dengan cerita yang heroik, nyang keunan awak labit nyoe. Macam-macam tu. Ilôn nyang paling brat ingat keu sejarah gobnyan, watèe tsunami, tinggai ilang saboh, ginting saboh. Nyang laén peue tinggai awak, mandum ijok lé ie. Pakon ijok, mungkin nyoe nyang haleue. Nyang laén hana peue. Ibu plueng lé ie ban saboh Banda Aceh. Geujrop nyang ka teukilang, kilang teuh, nyang teukilang nyang na sajan keu lawét. Ginting saboh tinggai. Geupeuleumah bak lôn. Ilôn nyang teuh nyoe tinggai. Ginting saboh, kilang saboh. Walaupun uroe nyoe hai udép lé kilang nyan, tapi hana geuboh-boh. Pakon, teukeue kilang nyan, deuh ie tu. Artinya, lama hidup banyak melihat kejadian-kejadian yang na dalam dunia nyoe. Ilôn nyang kulakèe terima kasih keu nyan, kulakèe terima kasih. Hai bunoe kudeungoe maklum gobnyan ayôn, bagaimana terima kasih? Putra dan lakèe kiban cara dan lakèe terima kasih keu ureueng ayôn ma teulah ayôn. Putra taneuk jok nyang keu ureueng ayôn ma teuh. Ka teupeue. Ha, meunyoe taneuk bi keu mak, teuka nyan bibèh tajok. Sabab mak geutanyoe kon geutanyoe gayôn, tiga nyan ma lôn gayôn. Ha. Arti jih, kamoe nyoe keluarga sederhana dan sangat sederhana. Cuman alhamdulillah, minék jameun mak abi, mak daripada mak lôn, nek lôn, guru Al-Quran nyang geuet jameun, manyak-manyak lôn, lôn ngieng até dudoe, até ka lahé lôn donya, lôn ngieng ngon panyöt serungkeng beuet. Teumasok lôn geuet ngon panyöt serungkeng ataupun panyöt cilot. Karena gohlom na listrik, gohlom na PLN watèe nyan. Dan meunyoe teuka di tanyoe peugah panyang, nyang brat that lôn ingat lom, sehingga jasa beliau nyoe terlalu besar meunyoe untuk pribadi lôn dan keluarga lôn. Meugah-meugah, ijiniep ilôn teungoh di gampông lôn, peulami paleng lagak, paleng meuhai bak watèe nyan ata mak lôn. Tho padum ureueng jih geumeunikah mak lôn lah. Nyang tapeugah cerita jameun lé dua dia. Nah, dengan tahun 60-an. Berarti daerah tahun 60-an. Ureueng jameun nyoe meunyo na nyang meunikah-meunikah thôn 60 nyan, peulami buet keudroe meunoe. Hana ayah-ayah peulami lagèe lawét nyoe, ureueng trieng teutap peulami. Ureueng trieng peuleubeueng meuria, that juga asai kahi ka jeuet. Jadi geupeugah lé ureueng gampông, peulami paleng lagak peulami mak lôn. Peugöt lagak, karena nyang peugöt aneuk murit mi, keupala suku Abu Andi. Dari sampoe ngieng neuwoe, neuék moto BE, kon moto BE meusén seutat. Mantong mingkol. Meusén teumpéng seumeudok. Man ék plueng, hai geuh becak, hai geuh becak padé lam na lam gampông nyoe, peue hai plueng. Plueng nyoe keudroe. Nyan neupeubloe, neupeugah, neupeubloe kilang saboh. Neucok péng nyan, ya peugöt peulami mak lôn. Untuk hias, karena beliau jeuet neuseumeugöt, neuwoe droe, neupeugöt keudroe. Tanyong lé ureueng nyoe, peugöt nanti lagak that ka peugöt beliau, ka peugöt peulami that nifak. Hai kiban han göt teuma, aneuk gurèe teutok sigoe nyoe tapeugöt. Ilôn abéh ubé abéh. Teuma nyang sayang, hana peurumpok ngieng peulami nyan karena hana beutôi. Lôn keuneuk ngieng dubna lagak, meunyo bak watèe nyan paleng lagak. Meunyo keuneuk peugah lagèe terima kasih, ka hana kutueng peugah lagi. Ngon gara-gara na peulami nyan trok lôn keunoe donya. Sehingga saya mengingatkan, buah guna teukhém na. Artinya itu cerita, cerita dulu-dulu. Alhamdulillah sampai dengan uroe nyoe beliau mantong panyang umu beureukat neubri lé Allah. Dan doa beujeuet keu ahli ibadah, beuteurimong amal kebaikan yang beliau lakukan, lebih-lebih inoe di Kampung Baru, dan lebih-lebih yang lawét-lawét nyoe, beliau telah membuka sedikit demi sedikit tentang buktinya sejarah Aceh benar-benar berjaya dari ceramah-ceramah beliau, dari kisah-kisah yang beliau sampaikan. Bagi geutanyoe ureueng-ureueng dudoe lawét nyoe, kamoe hi tateupeue beutôi-beutôi. Ilôn jameun teukujak u Aceh nyoe ipeugah jalan Simpang Jeuem. Idroe kupike, Jeuem Raya inan meuhat. Rupanya ka singkatan-singkatan daripada seorang Habib yang mulia, Habib Jamalul. Beliau itu adalah orang yang datang jauh-jauh untuk berdakwah di Aceh. Menanti sejarah Habib Bugak, sejarah Habib di Peulangkahan, dan le sejarah-sejarah yang lain dengan neutem beudôh, neuutamakan tentang sejarah. Semoga geutanyoe generasi Aceh ukeue bèk menjadi anak-anak yang melupakan sejarah, karena bangsa paling rendah yang ada di dunia adalah bangsa yang tak mengenal sejarah orang tuanya. Meunyo talupakan sejarahnya, tanyoe han bangkit-bangkit. Insya Allah Taala bacut-bacut. Bak malam nyoe, Bu, nyoe jeuem ka poh 11. Nyang reuncana lôn poh 11 beukaleuh. Deungon bunoe teulat bacut lagèe haba nyan. Baru teungoh takheun kitab, teungoh tapeugah apeutoh, dan koh aju pih hana mangat. Dari masjid, ureueng syik tanyoe keuchik keumiet, dol beudôh lôn jak keunoe. Nyoe teulat laju bunoe lôn jamaah nyang reuncana bunoe desya langsong. Maka nyoe ka teulat, sehingga ngon teulat-teulat keumeundum hék, cukup brat-brat hék. Tetapi pesan nyang na bak lôn biôh, meunyo teukeudi tanyoe berbagi tugas ukeue, mak meugam nyoe, tanyoe ureueng Batai biasa. Walaupun hana tapeugah acara, dengan acara lagèe nyoe, tameuripèe-ripèe ju baju-baju saboh, taingat nyan seudeukah keu ureueng syik geutanyoe nyang ka tawoe, nyang ka geuwoe bak Allah. Sabab meunyo tanyoe peugah kan, tanyoe peugah bak yatim nyan habéh-habéh. Ilôn droe lôn yatim, teungoh lôn beuet yatim, adék lôn yatim. Phét seujarah nyan. Watèe lôn ingat-ingat, ka hana galak lôn teuingat. Karena meunyo ka taingat, sigroe-groe ie mata, sabab tanyoe manusia na peurasaan. Adék hana bajèe uroe raya, tibang-bang meuninggai ayah. Ya tanyong bak lôn soe bloe bajèe, weueh teumimang. Óh lheueh nyan lôn kalon uroe meumeugang lé hana lé ayah. Mak lôn geuteubiet u keudè uroe meumeugang poh 3 jam uroe. Karena péng nyang na sajan ka tageutupah-tupah seumula i gampông. Na daerah 70 ribèe. Péng 70 ribèe nyan geuteubiet u keudè poh 3 lé leuhu. Adék lôn nyang klik, pakon mak hana teubiet u keudè, geupeugah sakét macam, padahai kon, eungkôt sie mantong meuhai. Meunyo geuteubiet poh 3, nyan ka na sie-sie leumiet, geubloe sie siteungoh kilo geucok neupuwoe. Mak hana syara di Arabia. Nah, watèe ban yatim lôn, ban yatim lôn jameun. Abi na gohlom na di gampông. Abati jiôh deungon gampông, Abati di Kuta Krueng. Tapi meunyo na ureueng nyan di gampông, mungkin hana sampai lagèe nyan. Na nyang neuwoe, na nyang neukirém. Artinya nyang keuneuk peugah, ban that mantong syara meutuah. Ét lôn jak-jak u dayah nyan, ureueng nyan han tanoh pih. Ha, meunan peugah, teuntang tapeugah cerita keluarga nyoe. Nyang taneuk peugah nyoe cerita kehidupan mirisnya dalam menuntut ilmu watèe-watèe awai. Ilôn lôn beuet saboh kitab dari Abati jok keu Abi, Abi jok keu lôn. Nyan kitab Bajuri lôn beuet di Dayah Mudi, kitab Abi. I Abi pusaka Abati, saboh sagai geubloe kitab lé nèk lôn. Nyan kitab nyan geupeugah, lheueh ka beuet kah, ka tamat, ka jok keu adoe kah. Beujeuet beuet adoe. Sampai lôn beuet Mahli di Mudi, kitab Abati. Abati neujok keu Abi. Watèe trôk lôn Mudi ka lôn beuet Mahli, kitab pusaka nyan geujok bak lôn. Artinya, saboh kitab lhèe droe ureueng jak beuet. Uroe nyoe kitab nyan i dayah lôn. Kitab sejarah nyan i dayah lôn, karena lôn nyang keuneuk lheueh beuet. Tapi adék-adék lôn hana geubeuet ngon kitab nyan, karena mungkin awak nyoe ka minder. Nyang mutang-mutang péng bloe kitab lah. Keu pribadi droe lôn, beuet ngon kitab fotokopi, kitab Tuhfah. Watèe nyan ban Abu Al-Mukarram Mursyiduna Abu di Mudi neuseumeubeuet Tuhfah di Mudi. Yum kitab sijuta siteungoh. Hana péng teungku ngon bloe. Watèe lôn peugah bak mak lôn sijuta siteungoh, susah keudeh bak geudeungoe. Keuneuk buet fotokopi kitab nyan, cok kitab nyan, i kamoe bacut-bacut beuet. Artinya kan lôn sidroe hana kitab ramé. Mungkin Teungku Abdul Rahman gurèe geutanyoe, Teungku Imum tanyoe. Gobnyan teurumpok ngieng, watèe lôn di Mudi, lôn tijik-tijik kitab fotokopi. Watèe nyan. Ya, Bu. Ha, balong lagi. Balong kan jadi. Nyoe baru kamu bilang sampai roka. Oh, sampai ujung. Jadi nyoe nyang jak bak geutanyoe, nyoe challenge nyoe barangkaho jeuet tajok undreuk. Nyang taprogram, tapeugah keu rumoh BMU ataupun keu calon tajok peugöt rumoh ureueng gasien lagèe tapeugöt lagèe nyoe. Teuma geupeugah lé ureueng nyoe, ka nyan yatim hidayah dia. Nyoe lôn pulang bak panitia. Ha, ho nyang pakat, ho nyang neujok. Padub kamoe jok biya, neujok challenge sigohlom neujok, neueu ateueh péng nyang hi droe. Artinya, nyang ateueh péng cocok droe kunyoe kujok. Ha, meunan lah kira-kira. Ka jeuet nyang ka jih. Ha, tanyoe ureueng Islam, ureueng iman, dan péng nyang tajok. Ha, malèe ya, teuma lam pasai na ureueng bèe malèe teuh. Ha, artinya, kon keu lôn pribadi ku. Meunyoe pakat tanyoe tajok keu rumoh BMU, tajok keu BMU, ataupun meunyoe pakat tajok keu aneuk yatim hidayah, tajok keu aneuk yatim hidayah, ataupun péng nyan duek nyang meurumpok, takubah lom inoe keu pangkai tasantun aneuk yatim. Mak meugang nyoe jeuet cit. Hana masalah. Ka. Berbicara malam nyoe lé geutanyoe, tapi ingat Maulid Nabi walaupun na ureueng peugah, hana baca bak spanduk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ureueng tanyong, "Hai, peue maulud lom ka Isra Mi'raj?" Nyoe keuh nyoe ingat maulud. Berarti meunyoe ureueng geuteumanyong lagèe nyan, hana habéh geumuphom lom, peue makna memperingati Maulid? Dan apa hikmah daripada memperingati Maulid? Tanyoe tapeugöt Maulid bak malam nyoe, peue makna tapeugöt Maulid? Kita ingin memaulidkan kembali apa yang telah dimaulidkan Allah dengan sebab lahirnya Rasulullah. Ulang lagi tadi. Peue makna tapeugöt, taperingati Maulid? Peue faedah, peue tujuan tapeugöt-peugöt Maulid lagèe nyoe tiep thôn? Kita ingin memaulidkan kembali apa saja yang telah termaulidkan, yang telah dimaulidkan oleh Allah melalui dengan lahirnya Rasulullah. Meunyoe bahasa terjemahan jih, peue makna tapeugöt Maulid? Taneuk peulahé keulayi, artinya taneuk peutrang kembali apa saja yang telah terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad. Di balik daripada lahirnya Nabi Muhammad ke dunia, Ada poin-poin penting, ada syariat-syariat penting, ada sunnah-sunnatullah yang belum Allah Ta'ala turunkan ke dunia. Baru semuanya selesai setelah perjuangan Nabi Muhammad. Tujuan tapeugét maulid lé geutanyoe, taneuk ngieng peue-peue saja nyang lahé ngon sabab lahé Nabi. Nyang keu nyan peugét-peugét maulid. Berarti hana meucéh buleuen Rabiul Awal, hana meucéh Rabiul Akhir, hana meucéh Jumadil Awal, hana meucéh Jumadil Akhir, meunyoe tatem lam buleuen Ramadhan jeuet. Sabab lahé buleuen Ramadhan, lheueh lahé Nabi Muhammad di. Peue tujuan peugét maulid? Taneuk peugah buleuen Ramadhan lheueh trok Nabi Muhammad, jadeh Ramadhan nyan. Lahé buleuen Ramadhan geupeusah lé Allah melalui perjuangan Rasulullah, melalui dakwah Nabi Muhammad dengan misi-misi kerasulan yang na dalam tanggung jawab Nabi Muhammad. Akhirnya Allah, kehendak Allah, memilih menyerahkan Ramadan selama sebulan hanya untuk umat Muhammad. Dan bak buleuen Ramadan, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, lahé puasa Ramadan. Berarti meunyoe geutanyoe taakui Nabi Muhammad nyan lahé, bék teumiké keu pri puasa. Na ureuëng geutem peugét maulid, habéh geutem nyan. Meunyoe pakat peugét maulid beurangkaban jeuet. Leubeh-leubeh nyang geutanyoe nyoe ureuëng nyang pakat-pakat di sinoe nyoe. Nyoe meunyoe tapeuriksa, peue nyang meukat lam puasa nyoe, mayoritas 90 persen aneuk yatim. Pajan ka yatim, kon baroe yatim, kon buleuen ka u likot yatim. Ramé nyang yatim dari maya. Nyang hana kupasai murit-murit lam pasai tu. Lakée meu'ah, nyoe na droe ni na itu dah. Droe ni nampak mana bang? Ha, nyang duek ni droe kan? Ha. Neubri izin beuh? Oh, ni. Keunoe neubri lé. Neubri izin beuh? Ha. Beliau neujak neujak duek di sampéng lôn. Lôn Habia, lôn Habia galak ku lagée droe. Kupeugah, "Bék galak lagée lôn, musibah." Nyang pertama, hana meurumpok, nyang keudua, jra uroe-uroe malam, ni jeunah lé ureuëng bak simpang peuet. Dalam teuntée mangat. Putra droe galak lagée lôn. Ilôn Habia meuheuet até lôn galak lôn. Saban geupeugah, geudeungoe ceurita, hai peue geudeungoe ceurita. Nan lôn peugah haba watée nyan di dayah Kuta Krueng, 2 thon nyang ka u likot. Memang keujadian jih lagée nyan. Rupanya gobnyan teubawa dalam ingatan keu haba nyan. Ilôn peureulée peugah malam nyan, lagée keujadian bak droe lôn meunan lôn peugah, lôn mak ka lheueh meuninggai sigoe. Nyoe ka udeb lom, baru 2 thon umu. Nyoe ya, nyoe na geureumpok tanom, karab. Pajan meuninggai droe? Watée meuninggai aneuk miet lôn uroe nyan, peurasaan lôn, lôn ka meuninggai. Lheueh neujoh aneuk miet, ha, ka trok 10, paih pri di dayah Kuta Krueng, ngon pri di dayah Babussalam, dayah ayah geutanyoe, dayah ayah tu. Ha'ék lôn teubiet, ha'ék lôn mumet, impui bak jaroe. Pakon Nabi, ya? Rangoe droeneuh, kon. Lôn manusia. Berusaha sekuat tenaga untuk menerima keputusan yang ada. Karena sering lôn peugah-peugah, sabe na lôn peugah. Akhirnya saya sadar. Pernah sadar, itu sesuatu yang mesti saya terima karena kita selaku hamba yang beriman. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Hana pat geuthée bak keuheundak Allah. Nyan keuh nyan kalimat pertama yang menyadarkan lôn, lheueh meuninggai di nyan, peutamong dalam masjid untuk seumayang jenazah, hana soe tem dong peuleupasan jenazah. Jok bak abi na, abi neupeugah, "Bék lôn, lôn han siap." Abi ka neuduek di bak sagoe mimbar, ka neuwa dot, hana neungieng-ngieng ateueh ureueng. Sabab secara tiba-tiba teukeujot. Ha, lôn wét-wét, wét-wét. Alhamdulillah, geubri ék lah. Kadang-kadang tameukén-kén tapeugah-peugah haba ngon ureueng. Nyan daripada nilai seulaweuet. Nah, keujeuet seumangat bak tajak acara lagée meunoe. Nyang pertama, keadaan jih ramé-ramé ureueng meuseulaweuet. Seulaweuet nyan teupeu keukuatan nyang paleng besar, nyang rahasianya Sampai dengan hari ini belum terjawab. Soe keuneuk jaweueb rahasia Al-Quran? Nyang na geupeurintah dalam Al-Quran lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, kalau kamu beriman, bersalawatlah kepada Muhammad." Hana geupeugah sigoe, hana geupeugah dua goe. Keupeue tajak meuseulaweuet? Allah geujaweueb, "Lôn ka kumeuseulaweuet keu Muhammad." Awak kah buka preh. Peue teuma di balik daripada seulaweuet nyan? Berarti wa rafa'na laka zikrak atau lain. Tingginya derajat martabat Rasulullah di hadapan Allah, dalam nilai Allah, Allah sendiri bersalawat kepada Baginda Muhammad. Tinggai lom bak malam nyan, pih lom pakat meuseulaweuet awak nyoe. Tinggai beungoh ka keujadian lagèe meunan nyang lagèe nyang keuheundak Allah. Dudoe neudong ngon bati siat, akhé neupeugah haba lhèe minèt. Neucok mic lé bati, lé neubi assalamualaikum keu hadirin mandum peulayat uroe nyan, geukheun lé bati. Geuhôi lom. Nyang tu keunoe kalon ilèe. Deuh lôn deungoe ata nyan, walaupun hana gèt trang. Geukheun bak mic. Tapi peurasaan lôn jiôh that lom nyan. Nyoe bati na lôn. Lôn ngieng ata bati. Keunoe kalon dua. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Gata muphom deungon nyang lôn baca nyoe. Nyan sagai naseuhat lôn keu gata. Semoga Allah meridai semuanya. Geubi saleuem, ka hana trok 3 minèt. Geucok mic nyan geujok bak lôn. Barô kopi lôn bacut-bacut pikeran. Lôn seuring lôn kheun. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahim. Kon lôn mantong kheun, ureueng droen pih na neukheun. Óh lheueh nyan seuring tanyoe tabaca lheueh tameuratéb. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi, ya Allah, Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi, wa ridhaka matlubi, ridhamu yang aku tunggu. A'tini mahabbataka. Berikan untukku, ya Allah, sesuatu yang Engkau cintai. Apa saja yang Engkau cintai, ya Allah, berikan cintamu itu kepadaku. A'tini mahabbah. Berikan kecintaanmu kepadaku. Ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Wa ma'rifatak. Dan ya Allah, lôn mohon, ata nyang neubri keu lôn nyang galak Droeneuh, teutapi nilai bak Droeneuh, ya Allah, adak ban beurangkaban. Meunyoe lheueh neubri ata nyan keu lôn, han kuturi Droeneuh. Saya melupakan dirimu, ya Allah. Saya lalai dengan sesuatu yang telah Engkau titipkan, ya Allah. Cabut itu semua, saya tidak butuh, ya Allah. Lôn seuring lôn kheun, ya Allah, lôn nyang bèk neucok iman. Ya Allah, bèk reuloh Islam. Teukeudi neucok peue laén nyang na bak lôn, ya Allah. Apapun yang menjadi penghalang lôn rumpok ridha Droeneuh, ya Allah, lôn hana lôn turi. Nyang toh, ya Allah, benda, makhluk nyang ka neujok bak lôn, nyang ata nyan hana muphom lôn. Meunyoe nyan ata nyan na bak lôn, lôn han kuturi Droeneuh, ya Allah. Ridha Droeneuh han jadeh neujok keu lôn, ya Allah. Bèk sampai keujadian lagèe nyan bak lôn, ya Allah. Apapun yang telah Engkau titipkan, walaupun Engkau telah memberikan, aku menerima, ya Allah, dengan lapang dada. Cuman lôn, lôn mohon, ya Allah, bèk neukeubah bak lôn harta dan benda, bèk neujok keu lôn peue atra nyang Droeneuh keuneuk jok, ya Allah. Meunyoe ngon gara-gara na ata nyan gadôh ridha Droeneuh keu lôn, neucok mandum, ya Allah. Beurangkapeue jeuet. Nyawöng, nyawöng lôn neucok, ya Allah, hana masalah. Sabab tanyoe hana pat tapeutheun. Geuyue pasrah tanyoe deungon keuadaan geutanyoe. Geuyue pulang geutanyoe droe bak Allah. Lagèe ka tabaca lam seumayang. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita tidak punya apa-apa. Semuanya milik Allah, termasuk nyawa dan kehidupan. Hana nyang peureulèe tanyoe andalkan. Maka watèe nyan lôn peugah, mungkin hari ini Allah Taala geucoba. Hai tanyoe tajak-jak bak ureueng meuninggai, nyang meuninggai aneuk geuh manyak kan tapeugah, "Alhamdulillah, droen ka geubri rahmat Allah. Kana aneuk nyang meuninggai teungoh manyak, kana ureueng preh dalam syeuruga." Na saba-saba syara meutuah, "Di kamoe hawa meusti lagèe droen." Na neukheun droen. Hai hawa kana ureueng preh lam syeuruga, droen kana ureueng preh. Ilôn lagèe nyan kupeugah bak gob. Geupulang sigoe lé Allah. Hawa geucok. Lhèe uroe hana kuturi ureueng. Hana gurée-gurée peuingat. Maka bak watée nyan, ilôn ka lôn jok keusimpulan droe u Mudi nyan lôn keuneuk aju u Mudi, meunyoe kon Mudi, u Kuta Krueng. Artinya barangkapeue tho jeuet. Lôn keuneuk istirahat ya. Nyang meunan kheun jén bak lôn. Teungoh meujén lôn watée. Kheun ayah di Jeunieb, ayah tu, pas malam pri di dayah Abu Salam, neuyue jak dewan guru dayah. Abiya geupeugah lé ayah, geuyue dayah dah. Hai lôn jak, sakét. Geupeugah lé ayah dah sakét jak. Hai lôn muda, peue tapakat lé. Geupeugah haba ngon ami nyoe biu, hai geupeugah haba. Peugah haba awak kah tu. Iteubiet dewan guru rupa jih kon iteurimong ngon lôn peugah. Itelepon ayah, dudoe ayah telepon lôn. Muwoe Abu Salam dah hana lôn. Inoe muwoe, peugah pengumuman pri that kawan. Meujak inoe beuh. Assalamualaikum, geupeugah. Hana geupéh lôn kheun, geupeuleueh nyoe pih. Teukepak lôn. Lôn cuba, lôn yue intat, teubiet. Peugah haba lôn. Malam singoh pri Kuta Krueng, jatah malam nyoe pri. Han geupeupré lé Abu, malam singoh geupeupré. Pura-pura pri teuk pré deh. Nyan meunyo tapeuseuk pré dayah sama lagée tapeuseuk 17 Agustus nyoe. Aneuk miet ka rila kompor, ka lheueh rila kompor, ka lheueh igeunci tong-tong, péh bangun lom. Neupeugah lé Abu, meunyo teukeudi hana watée malam nyoe, peuiseuk pré simalam. Geupeugah lé ureuëng nyoe, "Hai keuban tapeuiseuk pré, Abu? Awak nyoe malam nyoe pré." Awaknyan sabe peuseuk pré geutanyoe, sigoe tapeuseuk pré jih hana peue. Phon meunan jaweueb lé Abu, nyan di awak nyoe sabe peuseuk ceue geutanyoe. Tayue balek bak 10, bak 15 balek, hana tapeugah sapeue. Sigoe tanyoe peuseuk ka hana peue. Neukheun lé Abiya Kuta Krueng. Mantong cara tapeugah bak aneuk miet nyoe dia. Kon meunan, kon ka aneuk miet nyan malam nyoe tapeugah. Peugah bak nyan tu, malam singoh yue woe. Nyan meunyo hana iwoe malam nyoe Kuta Krueng, berarti hana iwoe lé. Meunyo hana iwoe keunoe malam nyoe, nyoe barangkaban tapeuteubiet hana iteubiet lé. Meunyo hana ijak, jak cok. Malam singoh yue peugah pengumuman, peugah peurintah lôn, amanah lôn. Neuwoe lah bak Kuta Krueng keudeh u Jeunieb, neujak peugah. Nyan tu amanah Abu lagée nyoe, lagée nyoe. Lôn beudôh lôn jak teuk. Ban lôn ngieng dayah Kuta Krueng, ubé raya lôn. Meurumpok ngon Abu, rab tom pikeran. Andai kata hana geucok keusimpulan lé gurée, nyoe keuh nyoe teungku nyang taneuk peugah. Bék jiôh tanyoe ngon gurée. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Bukan kalau bukan karena guru, sampai dengan kapan pun kita tidak akan tahu bagaimana keputusan Allah Taala. Neucok keusimpulan lé Abu Kuta, lôn geupuwoe Kuta Krueng, nyang keuneuk peugah bék tapeujawai-jawai droe. Lôn peugah haba ngon aneuk miet malam nyan, hai khém lé lôn, li lé. Karena ban-ban mantong. Akhirnya lôn peugah, malam ini saya dilahirkan kembali ke dunia. Ini adalah hari kelahiran yang paling bersejarah bagi lôn. Lôn geupeulahé lé mak lôn baroe jih, lahé keudua keunoe Kuta Krueng, dan lahé kali keudua nyang kubri buet malam nyoe u Kuta Krueng lom. Watée nyan keu lôn ngieng aneuk miet dayah, watée nyan lôn kalon suasana, akhirnya linglung pikiran terjawab dengan keputusan mursyid. Hanjeuet jiôh tanyoe ngon gurée. Bahaya teungku meunyo tanyoe hana tajak beuet. Walaupun tabeuet majelis taklim, nyang lôn keuneuk peugah, ata taneuk peugah bunoe kata, adék geutanyoe, lôn peugah, droe pat gampông, mata dia. Alèh Kuta Blang. Mak, Kuala Simpang. Jadi, lôn awai lôn beuet di dayah. Lah padub, tapi lah na. Mak pakon bagah mobil. Lôn ka meuninggai ayah, hana tanggung jaweueb lé, hana biaya. Nyoe salah saboh kasus. Geuteubiet di dayah terpaksa karena tidak bisa bertahan. Dan nyoe keuh nyoe alasan nyang teungoh tapeulaku lagée nyoe, termasuk lôn jicuba peubuet, bacut ubé lôn peubuet, lôn pakat saudara-saudara, tho nyang tem ngon aneuk-aneuk yatim nyang na di dayah. Payah teubiet teungku untuk mempertahankan kehidupan. Nyoe teungoh neupiléh dayah di, hai dayah neujak bak dayah nyang jeuet neusira neumita raseuki. Meunyoe tanyoe nyang ka tateubiet-teubiet uroe nyoe, nyang ka taminah-minah di dayah uroe jih, kan karena kesenangan, karena terpaksa. Meunyoe tabeuet tanyoe dayah, adék tanyoe hana soe jok péng, ayah ka meuninggai ataupun jeuet ureuëng gasien. Akhirnya geutanyoe meuteung bayeung dalam donya ngon karena hana biaya, hana soe meutheun. Hana teumpat bergantung. Pilihan geutanyoe, Leubeh gét lôn peubiet lôn nyang ka awai jak bacut, na jeuet dalam kadar. Tamita péng geutanyoe, takirém péng keu adoe. Sampai pajan cerita nyoe Teungku, bèk tasambong lom teuma. Ka seb geutanyoe payah plueng i dayah gara-gara hana biaya udép. Uroe nyoe ka geubri raseuki lé Allah Taala bacut-bacut sapo. Bunoe nan peugah lé awak. Neuyue doa bèk ipinah pasai. Hana ipinah pasai nyoe. Nama hana ipinah? Ho pinah? Hana pinah. Kiban cara bèk tapeugah bak ureueng, tapeugah bak Allah. Kiban cara tapeugah bak Allah Taala, peue nyang jeuet tapeubuet. Ci peuudép keubaikan inoe pribadi-pribadi. Gadaikan apa yang bisa kita gadaikan. Teumpat tamita raseuki nyang haleue. Peugah bak Allah, neupeumudah kamoe ya Allah, neujaga kamoe teumpat kamoe mita raseuki. Nyoe pat ya Allah keu agama droe. Tiep uroe ju. Ho nyang cocok teungoh jok, nyan keuh jaminan. Doa tameudoa, lôn sampaikan bak awak nyoe idéh dayah. Nyak tameudoa beugeujok nyang paleng jroh lé Allah keupada abang-abang tanyoe, syedara-syedara tanyoe, ureueng chik tanyoe nyang ka geungieng kalon geutanyoe, nyang na idéh bak Pasai Aceh, nyang na idéh di Banda Aceh, di Kampung Baru. Beuneubri nyang jroh lé Allah, amanah nyoe lôn peutrok. Lôn peugah bak adik-adik nyang na idéh dayah. Hana geuteurimong doa tanyoe, geuteurimong doa awaknyan kadang lé Allah. Sabab awaknyan mantong manyak yatim lom, ureueng nyang beuet lom. Meulipat ganda pangkat. Le Teungku, le ureueng nyang beurmasalah payah teubiet daripada dayah. Ilôn rab plueng cit, teutapi kareuna na ureueng peuteun-peuteun, abu lah nyang deuet lôn. Watèe ban meuninggai ayah lôn ka lôn cok keusimpulan jak meurantau cit, lagèe ureueng droen teubiet di dayah, nyoe inoe na lôn di Kuta Krueng. Lôn jameun na i Kuta Krueng, inoe na lôn di Kuta Krueng, pakon payah plueng, kon gara-gara keuneuk cuko. Meucuko keudroe. Artinya na hal. Ramé tanyoe ureueng pesantren nyang uroe nyoe wéh-wéh. Pakon wéh-wéh, hai bèk peutheun droe, kareuna na keuluwarga ipat nyang payah tapeutheun. Watèe nyan mantong lajang-lajang, ilôn pih karab lagèe nyan. Lôn lakèe idin, keuneulheueh jak lakèe idin bak abu, bak ureueng laén ka na idin. Lôn nyang deuh bak mata lôn, nyang na lam pikeran lôn, meunyoe kon lôn jak meurantau Malaya, ka keuh ho nyang mungken, paspor ka na sajan. Lôn peugah bak abu, beungoh nyan keuneulheueh ék beuet balai beutôi. Lôn tamong ngon meurumpok ngon abu. Abu bri idin. Lôn jana lakèe idin. Ho neujak lé. Sana abu dah keudampai bak upat. Lôn jak Malaya. Na péng mah. Teuntèe lé, keupeue teuma péng nyan? Neupura-pura tanya, neupeuulok-ulok. Keupeue péng nyan? Ka meunoe abu, meunyo hana lôn jak lôn nyoe, awak nyoe hana tau kira, meunyo lôn duek lôn i dayah, berarti sidroe sagai i dayah, awak nyoe bèk iwoe. Ha, bak lôn kira-kira abu leubeh gèt pri beuet sidroe, na awak beuet lhèe droe, sabab ilôn adék yatim lhèe droe, ban lhèe i dayah. Lôn mita péng ilôn, lôn kirém keu awak nyoe, meutheun ureueng lhèe droe, kadang sidroe abu ka hana buku. Makanya mama takah peugah, kalau geupeugah dah makan dah mana makan. Ka malém kah abang mandum. Alah na kheun lé abu tengok ka sambeu kah na ilée beutôi na. Lôn peugah bak abu man kiban. Na kheun lé abu tadi. Hai. Meunyo kajak beuet ikah, meunyo kajak beuet gara-gara ayah kayue, bèk lé kajak beuet karena ayah ka meuninggai. Hana payah jak lé na yue. Meunyo kajak beuet gara-gara peurintah Allah, gara-gara peurintah Rasulullah, nyan pulang Makkah. Allah mantong, agama mantong na, Nabi mantong geuteupeue. Tahu lôn, dudoe neukheun lé abu. Woe u bilék jak ngieng kitab. Bèk rayeuk that ka buka, ka buka kitab ubeun kan. Ci buka kitab Alim Muta'alim, ci kalon bak bab tanggong jaweueb Allah keu ureueng jak beuet. Artinya bab-bab kelebihan ilmu. Antara lain Allah Taala neupeugah, "May yajtahidu fina lanahdiyanna subulana." Siapa yang memperjuangkan agama Allah, yang bersungguh-sungguh membenarkan agamanya, artinya mempertahankan amanah Allah yang namanya iman dan agama, iman dan Islam, maka Allah neumeujanji, "Lanahdiyanna subulana." Dunia akhirat, laôt darat geutanggung jaweueb lé Allah. Bèk susah. Jiwoe jak kalon na, meunyo hana meutuléh nan bak kitab, ka jeuet teubiet dua lam. Ka jeuet jak. Lôn beudôh lôn woe mata meuléng-léng, berarti punah lom harapan. Ho kujak lôn kiban cara nyan. Putra lôn peulaku, adék lôn ilakèe balek u dayah, hana ngon lôn kubalek meuko meutotan. Nyan ban kira-kira. Man gasien that droeneuh dia, gasien-gasien that na. Ayah lôn beugawée, tapi karena treb that sakét, sampai SK-SK payah peuduek bak bank. Meuninggai geukeubah utang. Sakét nyang berkepanjangan, 2 thon sakét. Tetapi didudoe karena doktrin gurée, doktrin ngon-ngon. Ha, geupeutheun lôn. Nyang peutheun lôn di dayah lôn peugah, kadang na ureuëng droe di lam kawan nyoe. Meunyoe na meurumpok, tahan deungon lôn. Meunyoe na roh ureuëng droe nyang meukat di keudè jinie, nyang roh peusapat péng. 20 ribée, 30 ribée, tiep uroe Hamé. I keudè jinie baroe jih, neucok péng nyan neujak mé u Dayah Mudi tiep malam Jumat. Dengan kesepakatan para pedagang nyang na di jinie. Nyang peubuet lôn dudoe teungku mayoritas jih ureuëng meukat di keudè jinie, na ureuëng Pidie, na kon Pidie. Geucok keusimpulan lé ureuëng nyoe, geumeuripée-ripée péng. Artinya, nyan péng pajoh bu, geukot-kot. Kadang-kadang na 500 ribée, kadang-kadang na 400 ribée tiep Jumat. Selama 2 thon, geujak kirém péng keu lôn 300 ribée, 400 ribée tiep Jumat. Na keujeuet hai nyaram dua. Watée lôn ingat keu peujuangan nyoe, lôn hana pat lôn thée jinie. Besar that jasa kehendak Allah Taala juga luar biasa. Tanyoe hana pat taelak. Ureuëng jinie nyan han gadôh dalam ingatan. Leubeh-leubeh para pedagang. Nyang peuseulamat lôn di dayah, beuhé lôn dan di dayah. Trok bak bajée barô, bajée adék-adék lôn geutanggong lé ureuëng keudè. Meunyoe ureuëng droen ka neuhijrah keunoe Banda Aceh, awai neumeukat di jinie na roh ureuëng droen. Ataupun pat mantong ureuëng droen, karena hana habéh lôn turi, hana lôn tupat. Kon sombong, tapi hana lôn turi, tanyoe ka treb hana meurumpok. Nyoe na video malam nyoe na padum-padum boh. Teukeudi na roh ureuëng droen nyang ka neuminah, ka neuhijrah u laén. Meunyoe meurumpok lôn neutegur. Kon sombong, kon hana tapeureumeun. Lôn teuingat, lôn nak seutôt ureuëng droen hana lôn tupat seutôt. Terima kasih, wahai saudara-saudara, nyang ka neubantu pribadi lôn, neubantu keuluwarga lôn untuk tetap berada dalam dayah. Abu nyang doktrin lôn. Tinggai peutheun droe-droe bacut-bacut. Peutheun di dayah, peutheun, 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 peutheun. Hai hana sempat plueng lah. Termasuk nyang plueng di dayah Mudi nyang kuduri lôn. Tahu na, ho ka ada nyang celeng ni ho. Mudi. Nyang beliau nyan teubiet cit. Peugah teubiet nyang baru. Meukat keunoe, meukat keudeh, peutheun udeb. Karena hana apa peutheun udeb. Dan masalah yang sama tadi yang dirasakan lé gurée geutanyoe Teungku Abdul Rahman. Beliau juga sama. Beliau telah beberapa kali hijrah. Nyoe tapeugah haba sabe-sabe ureuëng hijrah tu. Artinya, tajipahami bacut-bacut. Putra nyang payah tapeubuet uroe nyoe bék sampai kejadian yang sama bak adék-adék tanyoe nyang laén. Gobnyan ureuëng Lamno. Kejadian musibah dalam tsunami, neuwoe di Dayah Mudi. Keuluwarga ka hana lé, terkadung-kadung, neuneuk balek u dayah serba salah. Walaupun na neubalek lom. Bacut-bacut, bacut-bacut, akhirnya beliau singgah inoe di Kampung Baru. Neulantik lé ureuëng droen, neumeungon lé ureuëng droen jeuet keu ngon. Meunan cit Bang Marwan, watée ban-ban geuwoe keudeh u Mudi, watée ban-ban pakat beuet Tastafi baroe jih. Maka kita ini sebenarnya orang-orang yang pernah merasakan nyang teungoh tapeugah nyoe. Hai syedara meutuwah, ka thèm geutanyoe teubiet lam dayah, hase tabeuet karena hana biaya. Ka thèm geutanyoe tapiôh di dayah, karena teungoh tabeuet hana péng ngon tabloe kitab. 2 juta, 3 juta siteungoh, yum kitab bak glah limong. Tapeugah bak mak nyang na, nyang dijaweueb deungon ie mata. Akhirnya kita memilih mana tempat yang bisa kita gantungkan harapan. Jadi, peue awak-awak nyoe dayah nyang yatim-yatim, aneuk-aneuk ureuëng gasien nyang na dayah, lawét nyoe rata dayah. Beurangkapat jak beuet. Peue awaknyan teuh glah limong beupiôh cit. Beupayah jak meurantau cit. Bék teungku, neuturi awaknyan. Leubeh-leubeh awak gampông droe kadang saudara. May yajtahidu fina lanahdiyanna subulana. Ci tanggong beban awaknyoe akan geutanggong beban geutanyoe oleh Allah. Man la yarham la yurham. Geupeugah lé Rasulullah, orang yang tak sayang kepada orang lain, kamu itu tidak akan pernah diberikan ketenangan oleh Allah. Hana geujok kasih sayang kepada geutanyoe. Nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe ka lôn lakée idin bak gurée, ka lôn lakée idin bak droe. Ha, beliau adalah salah satu daripada orang yang merasakan peue nyang pernah dirasakan di ureuëng-ureuëng laén. Maka nibak malam nyoe, Nyoe tanyoe tapeugét maulid. Peue makna tapeugét maulid tanyoe malam nyoe inoe bak pasai? Yang pertama, jaga persatuan dan kesatuan. Nabi hana pernah na amanahkan geutanyoe saling menzalimi antar sesama. Bahkan, peue bahkan, Nabi neupeugah nyang na ajari lé Rasulullah, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li." Orang muslim yang benar adalah orang yang mau menjaga perasaan saudaranya, tidak pernah menyakiti saudaranya yang sesama iman, yang sesama Islam, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan. Ureuëng muslim nyang gét, ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng nyang hana mengganggu gob. Man salama ikhwanuh, peue makna Islam nyang na bak geutanyoe? Sejahterakan saudaramu, jangan sakiti dia, baik dengan perbuatan ataupun dengan perkataan. Meunyoe até tamarit geutanyoe, teupéh perasaan gob, nyan sedang bermasalah Islam tanyoe. Karena hana geupeurunoe tanyoe lagée nyan lé Rasulullah. Trok tingkat nyan teungku geuatô dalam Islam. Masih ada orang yang mengatakan Islam ini adalah agama yang selalu menebarkan kebencian. Nyan teungku munafék awak peugah nyan. Meunyoe jih Islam nyang peugah munafék jih. Meunyoe kafé lagée nyan dimarit, memang hana akidah bak jih. Tetapi tanyoe ureuëng Islam sama-sama, bukan sabe-sabe Islam saling mencurigai, keupeue? Tajak ju lagée-lagée na, lagée mungkin. Mandum ka lheueh na dalam aturan Allah Taala. Meunyoe andai kata tabaca kitab, tabuka kitab, semuanya sudah terbagi-bagi dalam aturan Allah. Allah Taala ka lheueh geupeujumpa tanyan mandum. Jangankan masalah kehidupan, meunyoe rezeki tika dalam tanggungan Tuhan, dalam tanggungan Allah Taala. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Bék tapeugundang droe deungon ata nyang ka geutanggung jaweueb lé Allah. Jangan gundahkan tentang rezekimu, karena itu tetap ada. Allah Taala telah menjanjikan itu ada. Allah tidak menjanjikan gajimu berapa, tapi Allah telah memastikan rezeki jatahmu masih ada. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Artinya, bék tajak peubeban droe teuh. Bék teungoh-teungoh watée lé geutanyoe, teungoh na aneuk tajak beuet, ban tangieng ekonomi lagée ekonomi lawét nyoe hana gét timak. Karena masalah alasan dengan covid, lain dan sebagainya. Artinya, nyoe tanyoe teungoh dalam bala, teungoh geucuba lé Allah. Raseuki aneuk geutanyoe nyang na dalam tanggongan geutanyoe ka lheueh geutanggong lé Allah. Mandum ka lheueh na, hanya iblislah yang memberikan rasa ketakutan dalam jiwa geutanyoe. Na aneuk lhée boh lam dayah tayue saboh nyang ka rayeuk tapeugah han sép biaya. Tantang tanyoe bi bu. Hai sawa teuma bi bu nyang ka geutanyoe ureuëng chik, ma geutanyoe keu Allah Taala bi. Ci peuyakin droe lagée keuputosan Allah. Allah ka lheueh geujamin ata nyan, dong laju bak garéh droe. Bék beban droe teuh. Meunan cit masalah tatanggong aneuk yatim. Nyang bék susah na syara meutuah untuk masalah biaya aneuk yatim. Meunyoe kitab, meunyoe malam nyoe tapakat berbagi cerita pengalaman. Lôn woe baroe mak, dua uroe watée lôn i Jeunieb. Trok u Jeunieb dua uroe watée ka muphom ngon acara santunan aneuk yatim. Kan 25 droe, 500 droe aneuk yatim geupeutamong lé ureuëng nyoe dalam dayah untuk santun malam Senin baroe. Ureuëng droe ngon Senin trok. Malam Senin santunan. Membutuhkan biaya nyang ka lheueh kamoe kira-kira ala kadar kan tabi le, ubé mampu. 100 juta, 100 juta dua uroe tamita teupeu hék deuh. Pat taneuk cok ilong ban mantong mumang sipan takreun meuto meu-ureuëng hana gata turi. Sibuleuen siteungoh lam meuto wéh-wéh. Jrah. Api keu na, lôn keuneuk telepon ureuëng hana lôn soe telepon. Keu leumbut lôn peugah, bék neuganggu lôn dia. Masalah maulid nyoe hana kumiké lôn. Lheueh maulid nyoe teupeutupat. Donya nyoe ata Allah geujok keu Rasulullah. Tapeugét maulid, takhanduri keu Nabi. Hana peue susah, hana meupat péng. Takhanduri keu Rasulullah, ata droe keu droe geuh. Tatagun, sabe-sabe na. Dan hana geupeu-utang panitia. Tapi beuka Rasulullah. Meunan lôn peugah bak panitia, ci jak ju lagée reuncana. Lôn hana peugah sapeue, tapi Nabi watée keu lôn, lôn mikirkan yatim nyoe teuh. Karena péng memang golom sép. Lôn duek inan dayah, hana lôn peugah-peugah haba ngon ureuëng, sayan trok geuduek-geuduek aju, nyang geupeugah-geupeugah aju, kudeungoe lé na, lé hana, hana kuteupeu. Ha, hai ureuëng geupeugah aju haba kuteupeu dan hai kudeungoe lé ka jinawoe. Ha, teungoh riwang lom. Ha, hai jamé na, kalau lôn peugah na maklumi dia. Ha, ilôn teungoh na masalah tu. Nyang ija Pikeran, pikeran, pakriban meunoe, pakriban meudéh. Uroe Minggu lôn hôi panitia, lôn yue u balè. Nyoe pat nyang na péng, sang insya Allah taala sép, tapi, sép lôn. Ci cok amplop ci boh keu awak nyoe lé lagèe tarencana lé geutanyoe. Man sép nyoe, biar. Sira ka pasoe amplop kamoe seulaweuet. Meunyoe dit seulaweuet, han sép amplop. Meunyoe leubeh seulaweuet, leubeh péng buah. Bèk ka peugah-peugah haba, nyan sira ka pasoe lam amplop nyan kamoe seulaweuet. Pulang jeuet keuh. Meunyoe teukeudi pih han sép amplop lôn, hana kuminta lé, ka tanggong jaweueb lé awak kah. Meusidroe na soe peugah haba, meuseulaweuet mandum. Man nyoe meunan peurumoh ayah peubiet-biet. Hai meutamah seulaweuet peurumoh ayah. Ka keuh icok péng. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Peureulèe péng 100, meurumpok péng 125 juta lé. Pai teubiet péng nyoe ho. Peue na rencana teh? Teh? Iduek di lam tuet, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Cit teh lé kadang na. Taneuk peuragu droe ata nyan, peue tapeuragu droe ata Allah Taala? Ata Allah Taala yo, artinya itu ada nyang bèk meubeban cara meutuah. Maka dalam udép nyoe, taulang lom peue tujuan tapeugöt maulid malam nyoe. Inti daripada maulid geutanyoe bak malam nyoe, karena ka itamong buleuen Rajab, di antara yang terlahirkan dengan sebab lahé Nabi Muhammad. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, "Ya Allah, peue teuma ya Allah Taala maksud dan tujuan hikmah di balik daripada Engkau ya Allah memutuskan menghadirkan Nabi yang terakhir, yaitu Baginda Muhammad ke dunia? Adakah belum cukup rasul yang telah Engkau utuskan, ya Allah?" 313 droe rasul, na nyang peugah 314, 315, na nyang peugah 317, tetapi nyang meutuléh lam kitab nyang meunurot riwayat maséng-maséng. Cuman nyang leuh piléh lé para ulama, jumlah rasul nyang kon nabi 313 droe. Meunyoe nabi ata ka meuteuntèe, sikati 204.000 jumlahnya. Penutup daripada rasul dan nabi, Allah Taala pilih Baginda Muhammad yang terlahirkan di Mekah. Dilahirkan di Mekah, diwafatkan di Madinah, dinikahkan di Mekah, dihijrahkan ke Madinah, diwafatkan di Madinah, dan Allah Taala telah memilih dalam perjuangan Rasulullah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Dari masa Nabi Adam sampai trok bak dakwah Nabi Allah Isa alaihi salam, semuanya mendakwahkan Islam. Agama saboh sagai. "Inna dina indallahil Islam." Mandum rasul nyang geudakwah adalah aturan Allah, nyang aturan nyan geuboh nan deungon dinul Islam. Artinya aturan yang menyelamatkan dunia wal akhirat. Ingin selamat, selamatkan Islam. Imam Al-Ghazali mengatakan, menulis dengan tinta yang sangat-sangat besar nilainya, pendek tulisannya, sangat bermakna, sangat mendalam maknanya. Ad-dinu asasun. Pondasi daripada semua yang ada, pondasi terkuat adalah agama. Bangunan yang tak ada pondasi, maka bangunan itu tidak akan abadi. Dunia ini Allah Taala ciptakan di atas aturan pondasi agama. Selama agama itu masih ada dalam dunia, maka dunia nyoe tidak akan pernah hilang. Selama Islam mantong berjalan di ateueh rhueng donya, donya nyoe tetap lagèe biasa. Negara akan aman, tentram. Meunyoe geukheun dalam Al-Quran, "Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur." Penuh dengan rahmat, tidak ada masalah. Hana bala, hana teupeu, hana geujok cobaan lé Allah Taala yang berlebihan sehingga kita merasa was-was tinggal dalam dunia. Selama Islam itu masih berjalan dalam kehidupan manusia. Satu negara yang tak mau menjadikan Islam sebagai pondasi aturannya, jangan pernah bermimpi negara itu akan bahagia. Kiban taneuk peugöt ilèe? Donya, donya Allah. Rencana tanyong preman droe di tanyoe lam bumoe nyoe. Geupeulham di khan-khan baru tateupeue droe. Lheueh duek lam bumoe kah preman kah. Peugah lé Allah Taala, "Peue kah ka mita paké ngon lôn? Peue cit paké?" Ngat tanyong soe meunang dua teuh. Boh pajan ka meunang tanyoe ngon Allah Taala? I donya talo, uroe kiamat asoe nuraka. Maka ilham. Pakon lé susah that lawét nyoe udeb? Hana salah gob bu. Maséng-maséng na salah. Lôn pribadi pih na salah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan," kata Allah. Siapa yang lari daripada aturanku, maka bersiaplah kamu untuk hidup menderita dalam dunia. Pakon menderita tanyoe? Pakon susah tanyoe? Taplueng bak aturan Allah. Man nanggroe tanyoe teukut, nanggroe tanyoe biya nyoe nanggroe demokrasi. Hai, demokrasi nyan hana menentang dengan Islam. Islam demokrasi. Allah Taala demokrasi. Apa demokrasi? Geubri pilihan, ikhtiari. Kita punya pilihan. Kan hana geupaksa lé Allah, meunyo hana ka seumayang uroe nyoe teusuet lidah kah teungoh beungoh. Hana geuancam teuma. Tetapi Allah ka lheueh peugah, "In syarran fa syarrun wa in khairan fa khairun." Terserah kamu pilih mana. Nabi juga neupeugah, "Syurga dan neraka ada bersamamu, kamu pilih yang mana terserah. Pilih satu di antara dua." Bak geutanyoe teungku syurga nyoe. Syurga bak geutanyoe, nuraka bak geutanyoe. Kiban cara? Tanyoe nyang tentukan. Tentukan pilihanmu sekarang. Syurga dan neraka. Ada kedua-duanya setelah kiamat itu ada. Setelah kiamat datang, maka syurga dan neraka akan terbentang di hadapan mata. Kita memilih yang mana? Terserah. Tetapi kita berhak memilih cuma satu. Satu di antara dua. Pilih. Walaupun na dalam hal, na kejadian, nuraka ilée, syurga dudoe. Ureuëng tamong-tamong, ureuëng-ureuëng nyang tamong dalam nuraka wailun, nyan na harapan teubiet. Sabab nyang duek lam nuraka wailun, mayoritas ureuëng beriman. Meunyo ka selesai kesalahan geuhnyan, baru geusuet geupeutamong dalam syurga. Sabab ureuëng tamong lam nuraka wailun nyan umum. Soe-soe tamong lam nuraka wailun? Antara laén ureuëng malém nyang han tem seumeubeuet. Ureuëng malém tamong di, lôn kon teungku bela-bela keu lôn. Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu. Celakalah orang yang alim, artinya neraka wailun tempat bagi orang alim yang punya ilmu, yang tak mau mengajarkan ilmu agama. Meunyo tanyoe na iéleumé, até geukheun além teungku bék na pike pimpinan dayah. Além meunurot kapasitas droe teuh. Nyoe tanyoe i Pasai nyoe, nyoe tanyoe ureuëng Pasai. Mandum ureuëng Islam. Kan tateupeue lé geutanyoe wajéb seumayang limong watée. Tateupeue wajéb seumayang. Tanyoe ka tajak seumayang. Peurintah wajéb seumayang tayakin nyoe lagée nyan. Na ngon geutanyoe nyang gohlom seumayang, wajéb peugah, ha? Seumayang lé. Ka baroe-baroe ka seumayang keu, seumayang keu. Peue keu baroe, peue keu lusa. Tugaih tanyoe seumayang. Tapi ingat, kan han kuseumayang, itu han kudeungoe. Bak gampông kita. Hai toto gampông kah. Maka sampai hana kadeungoe seumayang, hana kudeungoe peugah. Hawa-hawa ku seumayang, tapi nyang ka seumayang hawa-hawa. Ija-ija droe ka kumé, tapi hana kudeungoe nyan. Na ureuëng nyang lagée nyan, aku tak pernah. Putra jeuet keu tanyoe, jeuet tanyoe doa peurunoe doa seumayang. Ayah jeuet keu peurunoe, jeuet keu Quran, jeuet keu peurunoe, jeuet seumayang, peurunoe. Karena alim nyan bihasabih geupeugah. Nyang geupeuhareuem menyembunyikan agama. Kiban hi menyembunyikan agama, menyembunyikan ilmu. Akhirnya Nabi memberi kejelasan. Likulli syai'in tariqun. Kita mau berjalan ke mana saja, tentu saja kita memilih jalan tercepat untuk sampai ke tempat tujuan. Tanyoe hana ingin berlama-lama jak-jak. Nyan di tajak barangkaho tatem bayeue jalan tol kan peureulée bagah trok, walaupun teungoh taplueng ipo lé bui. Jadi hana trok ndre. Nah, tatem bayeue jalan tol, tatem jak, tatem ék, adak bayeue-bayeue, adak bayeue ék, maka peureulée bagah trok. Peureulée tanyoe bék na hambatan dalam perjalanan. Karena dalam perjalanan itu melelahkan. Musafir nyan geuakui dalam agama. Peurhatikan jeuet jamak seumayang. Panyang tu masalah jih. Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Kalau kalian mau menuju dalam surga, ada jalan yang akan sampai kepada surga. Ya Rasul, mana jalan yang akan menyampaikan dalam surga? Wa tariqu ilal jannah al ilmu, jalan menuju dalam surga adalah ilmu agama. Seulama geutanyoe tatem jak beuet ileumèe fardhu ain, nyang istilahkan lé gurèe-gurèe tanyoe uroe nyoe deungon nama Besarnya. Tastafi. Apa itu tastafi? Geulantoe geupeugah, mita ileumèe fardhu ain ladôm dua, cara dua. Ileumèe fikah, tauhid, tasawuf. Geuistilah bèk susah daripada deungoe. Tastafi, peue tastafi. Tastafi, tasawuf, tauhid, fikah. Bahasa jameun, ileumèe fardhu ain. Lhèe macam. Mita ileumèe nyan sampai jeuet. Ék na ukuran jeuet. Beutaturi, beutaturi haleue ngon hareuem. Bèk tajeuet lingkeue lé geutanyoe ata nyang riba. Ha, bèk tapeuna-peuna cerita. Nyan fikah. Meurunoe bupah seumayang, bupah kiblat. Oleh nyan ileumèe tasawuf. Ileumèe fikah, ileumèe sah ibadat. Artinya sesuai dengan aturan syariat. Na wajib, sunat dan lain sebagainya. Nyan geuyue meurunoe sampai jeuet teuk. Sembahyang peue huköm wajib, pat meutuléh nyan dalam kitab fikah, ada dasar peue? Perintah Allah, perintah Nabi. Ka lheueh geupeulajari lé para ulama, na meutuléh dalam Al-Quran siap dengan dalil. Sembahyang wajib, berarti meunyo hana sembahyang dosa rayeuk. Sampai pajan teuh ileumèe fikah, sampai bèk tajeuet keubah lé seumayang. Beumeuri haleue ngon hareuem, beumeuri najih deungon suci, nyan geuyue mita. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng nyang udeb dalam rimba. Toh nyang geukheun udeb dalam rimba? Udeb di alam bebas, yang jauh daripada aturan, sebagaimana yang ada daripada lembaga-lembaga pesantren. Hayeue na nyang buet na tong lapan sayo gleh ke gampông, hayeue. Ha, berarti meunyo lagèe nyoe gleh, kujeuet teuma nyan mah tengok. Nampak tameukat lom ya. Bèk lé tameukat, bèk lé tatumbuh inan. Ka keutamat ju, soe bloe mat ju. Ha, berarti nyoe tapeugah kong salah ju, beu ju. Ha, soe nyang nangkeuet mat ju bak jaroe, padum boh tumpôk, mau 30 boh tumpôk, lah ju bak 30 boh jaroe. Orang lain nama, nama kamu kalau. Nyang teungoh peugah, geutanyoe tameu'en nibak teumpat nyang meunoe-meunoe. Tapi beutatu'oh jaga droe teuh. Ileumèe tauhid, nyan na ukuran tamita ileumèe tauhid. Bèk sampai na syirik dalam até geutanyoe, baik teubesar ataupun rayeuk. Karena lam seumayang ka lheueh geupeugah, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu." Aku tidak mensyarikatkan Dikau, ya Allah. Karena lagi begitulah perintah-Mu kepadaku. Peue makna syirik? Menduakan Allah. Peue makna taduakan Allah Taala? Na taharap nyang laén yang bermanfaat kepada geutanyoe selain daripada pilihan Allah. Nyoe bayang, Bu. Ha, nyan ka mulai beujeuet-beujeuet. Meunyo syirik biet-biet lagèe nyang ka meutuléh. Nyang masalah kan syirik khafi. Hai peue syirik khafi? Syirik khafi meunyo geupeugah lé Imam Ghazali, lheueh tabaca doa iftitah, tapeubuet kan lagèe tapeugah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Wajjahtu wajhiya, jiwa ragaku. Wajjahtu, aku hadapkan jiwa ragaku. Nyan makna. Keu soe neuhadap jiwa raga droen? Aku persembahkan apa yang ada di dalam diriku. Lilladzi fataras samawati wal ard. Bagi satu Tuhan yang aku akui tiada Tuhan selain Dia. Hanya Dialah yang telah mampu menciptakan langit dan bumi. Ya Allah, segenap nyang na bak tuboh lôn, zahir baten lôn, kon ata gob, ya Allah. Aku serahkan ini semua hanya kepada-Mu, ya Allah. Lilladzi fataras samawati wal ard. Lôn jok jiwa raga lôn, aku persembahkan diriku. Nyoe detik nyoe, ya Allah, lôn ka kujak meungadu lam bak Droen. Sembahyang nyoe teungku kan? Hai ho nyoe. Nan nyoe lé putra mana sembahyang. Meunyo takheun tapeugah lé geutanyoe nyoe awak keureuja kontraktor nyan peuék laporan harian. Nah, padum na batèe, nyoe, padum jamong batèe, padum na api bata, padum boh, api semen, padum gaji tukang. Lam seumahyang nyoe tanyoe nyoe hitongan kontrak teuh. Udeb lam donya nyoe teuh kontrak tanyoe deungon Allah. Allah yang memberi pekerjaan, Allah yang mengamprahkan semuanya. Kitalah pekerjanya. Tanyoe keulah teken kontrak, pat teken lam pruet ma di mandum. Gata. Nyang gata mita bahasa laén lumi, ilong aku nongku. Idéh lam pruet ma ada teken. Kontrak tanyoe ngon Allah, putra kontrak, padub umu kah? 60 deungoe. Sip. Hai, tanyoe kamoe kapasitas droe teuh. Lam ileumèe Allah Taala, Nyan Allah Taala geutanyong, nyan demokrasi. Geutanyong lé Allah Taala. Peue geutanyong ata droe keudroe. Hana peue ya Allah Taala, duek-duek nyang kubi. Nyan ka jaweueb lagèe nyan, ka keubiet ka teubiet tadi. Oh, kujaweueb ya Allah, beurangkat duek. Kamu meuduek, meuduek. Geutanyoe nyang ka jaweueb teutap nyang geukeuheundak lé Allah. Oh, lôn ya Allah, 63 thôn. Ka beureh. Tuléh. Soe tukang tuléh? Kan na tim nunggu lagèe awak nyoe lek-lang-lek-lang buet na. Dah awak nyoe, hai peue awak nyoe, awak droe. Soe awak nyoe, hana awak droe. Kamu peue pekerjaan, kamu duek anggaran, pajan masa pekerjaan, kapan mesti diselesaikan. Ka meunoe aturan. Nyan tanyoe kontrak ngon Allah. Umu, nyawöng, tuboh, mata, jaroe geupeukontrak lé Allah. Ada masa batasnya, ada masa PHO-nya, meunyoe bahasa awak kontraktor. Bahasa dinas na PHO. Ka jeulaih saboh buet. Nyoe tanyoe ka lahé donya, ka lheueh teken kontrak. Ngon soe kontrak? Ngon Allah. Soe saksi? Malaikat. Na malaikat, malaikat hafizah, malaikat mawakil, malaikat Raqib dan Atid, malaikat Malik Zabaniyah, malaikat Malik Ridwan, malaikat Izrail, malaikat Israfil, malaikat Raqib Atid, Mungkar wa Nakir. Semuanya adalah menjadi saksi. Ka trok keunoe. Mangka na masa pèh-pèh boh blang. Hah? Prakerja. Ya, kalon lokasi cocok ngon hana, ka meunoe ka meudeh, nyan dang-dang 15 thôn, putre geubri tempo lé Allah Taala. Hana cit dilèe-lèe, lé cit pupai-pupai lé. Cit mita konsultan. Konsultan nyan pilih macam. Na konsultan pekerjaan, na konsultan perencanaan, na konsultan yang selalu mendampingi setiap keputusan. Ya Allah Taala na geujok konsultan bu. Na konsultan perencanaan. Soe konsultan perencanaannya? Konsultan perencanaan nyan gurèe di inoe lam donya. Nyang meunyo salah-salah konsultan perencanaan, hai tueng bangunan, awak trok PHO, rugoe, bak ma tapi ada lagi bayi. Salah sidroe tu. Hana pat bantu nyan. Ka singkat cerita tapeugah, geutanyoe pih teungoh takontrak ngon Allah. Putra kontrak, umu 63 thôn. Koh masa. Masa camki itulah dang-dang mita tukang, 15 thôn. Lam ileumèe Allah Taala, geutanyoe hase takeureuja, hase taselesaikan proyek nyan. Peue proyek geutanyoe? Proyek geutanyoe adalah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aturannya sudah ada dalam Al-Quran. Nyang bèk beuh undang-undang. Nyoe lom, bèk beugadôh-beugadôh. Inti daripada pekerjaan geutanyoe, jangan engkau pulang kecuali dalam keadaan Islam. Nyoe até maté teuka jeuet ureueng Islam nyoe. Nyoe Islam ureueng nyoe. Até maté nyoe Islam. Kiban cara ngon maté lam Islam, beuseulamat iman. Kiban cara ngon seulamat iman, beuseulamat Islam. Kiban cara ngon seulamat Islam, han jeuet pre jak beuet. Laén hana cara. Bil ilmi hayatul Islam. Wa bil jahli mawatul Islam. Nyan saboh keuputusan. Keuputusan ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé keuputusan. Han seulamat Islam keucuali deungon ileumèe agama. Nyoe makna maulid malam nyoe. Jadi bak peugöt maulid pakat, até pakat beuet ka malam singoh. Hai jah aku. Oh, kupeugah apa-apa laén tu. Dia peugah malu, bèk lagèe awak pasai jih. Dia peugah. Di malam lhèe boh mi bajaro, kupai kudom nyang kupeugah. Ngai jumpa syara ni kampung. Kan tanya seumalée, ku hana peureulèe tanya-tanya. Nyan tugaih teuh sabab. Ka lheueh takeureuja teungku na tim pengawas. Soe tim pengawas? Raqib Atid. Nyan hana pri-pri nyang geutuléh. Sineuk labang sineuk tuléh. Saboh reugam tacok seumén, saboh reugam geutuléh. Pakon? Bèk rugoe neugara. Rayeuk lagèe tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Saboh nafah, saboh tuléh. Sikrek tamu nibak sikrek, tapeugah haba sikrek dan geutuléh. Sabab nyan mandum pinjaman. Allah Taala geutitip ata nyan, tanyoe kontraktor. Jangan jadikan diri geutanyoe pengkhianat, bèk takorupsi nyan. Abéh masa teungku, trok Malik Maut. PHO. Abéh masa kontrak. Idza jaa ajaluhum, geudong Malik Maut dikeue. Lheueh hana lheueh, ka abéh tugaih kah. Oh maya, ilôn hana lheueh lom. Hana lheueh, Allah Taala ka lheueh peugah, "La yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun." Meusidetik han geutamah watèe. Hana dindom-dindom nyoe. Ente na nyang peugah lemah, dia ini dulu pulang buleuen. Hana multi-multi thon nyoe. Tiga rot sagai keureuja. Hana lahé 17 goe lam donya nyoe. Adak na ureueng 18 goe leuhô. Geudang lima geubiau, kabeh gaul. Peue neupeugah lah. Proyek hana selesai. Masa kabeh. Iklik ureueng sikhan gampông, pakon han 17 boh jurông. Hana pat mé peungaduan, kabeh. Soe keuneuk lawan Malik Maut, nang keujeuet Allah Taala ka lheueh geupeuingat, "Qul innal mauta alladzi tufirruna minhu fa innahu mulaqikum." Bèk coba-coba lari daripada kematian. Jangan bermimpi lari daripada kematian, karena kematian adalah kepastian. Syarat maté kon sakét, syarat maté udép. Nyang udép malam nyoe kan? Ka sép syarat, tinggai preh maté. Bèk na pike na preh na sakét ilèe, guna keunong-keunong darah mamèh. Meudarah tabeue pih kuma. Oh, mamèh-mamèh. Hana mamèh-mamèh. Kureueng darah, leubeh darah, até meuninggai, kon nyan masalah. Seubab intan nyan, abéh ngu, watèe ka trok kabeh, abéh. Bèk pakat plueng, hana pat plueng. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan coba-coba engkau pulang kalau seandainya imanmu tak terselamatkan. Bèk maté ilèe kecuali dalam Islam, geupeugah lé Allah. Bèk ilèe kaliwang. Bèk ilèe keu maté keu meunyoe gohlom jeuet ureueng Islam ilèe maté. Kiban makna tapeugah singkat mantong. Peue makna bèk maté kecuali dalam Islam? Jangan pulang dengan bawa dosa. Kullu mauludin yuladu alal fitratil Islam. Semua manusia yang terlahirkan ke dunia dalam keadaan suci tanpa dosa. Geutitip tanyoe lé Allah bak mak teuh. Lôn geutitip bak mak droe, lôn geutitip bak ayah droe. Tanyoe geujok bak mak teuh lé Allah Taala bebas daripada dosa. Soe tanggong jaweueb geutanyoe uroe nyoe? Yang pertama yang bertanggung jawab kita sendiri dan yang akan ikut bertanggung jawab. Udép lam donya nyoe maén-maén, tapi tanggong jaweueb bibi. Udép lam donya pura-pura, tanggong jaweueb uroe kiamat luar biasa. Hana pertanggongjawaban pura-pura uroe kiamat. Kata Allah Taala berlaku. Geutitip tanyoe lé Allah Taala bak mak bak ayah teuh. Watèe trok uroe kiamat geusidang tanyoe. Tapuwoe desya, nyan ma telepon geuh. Nyan aneuk kah? Nyan. Nyan aneuk kah? Nyan. Geutanyong bak mak bak ayah. Kiban kujok jih jameun bak kah? Aneuk, aneuk kah, tapi kalau kupeugah nyoe hamba lôn, kujok bak kah kuyue jaga. Karena ka kalakèe kujok, kan ka lheueh kupeugah, nyoe hamba lôn. Aneuk, aneuk kah, keuputusan, keuputusan lôn. Bèk kalawan lôn. Nyoe uroe nyoe aneuk kah putra ka ipuwoe keunoe bak lôn. Ka tanggong jaweueb, nyan teungku barô klik. Nyan kamoe mandum. Nyan keuh nyan nyang tadeungoe geupeugah lé gurèe-gurèe dalam hadis-hadis nyang geubaca hadis-hadis Rasulullah. Dawa aneuk ngon ma ngon yah singoh uroe kiamat. Ma peudaleh yah, yah peudaleh ma, ma peudaleh yah, yah peudaleh ma, hai geudeungoe lé Allah Taala, saboh beureukat lam nuraka. Teuka meudawa keunoe, aku deungoe nyan itu. Han lheueh keu geutanyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, geutanyoe juga na aneuk teuh. Geutanyoe aneuk ma. Hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, siapa pun tanyoe malam nyoe teumasok lôn. Ka hana neusayang keu ureueng laén, neusayang keu mak neumantong. Neusayang keu yah neumantong. Neuseumayang hana yakin, hana peue-peue. Tapi teutap neuseumayang, adak beuo neuseumayang, pakon bèk panyang that urusan mak di dalam kuburan. Karena Allah Taala menitipkan kita sama orang tua. Allah geupeugah, "Aneuk kah kupeulahé dalam keadaan suci, bèk iwoe bak lôn ipuwoe desya," na ka deungoe. Dalam bahasa Al-Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan pulang kecuali engkau sudah pasti dalam Islam. Artinya, kalian datang dengan suci, jangan pulang dengan noda-noda dosa. Taubat cara meutuah. Ileumèe tasawuf tamita, ukuran lé geutanyoe gadôh peunyakét até, tapi memang tang tateumeung pat nanggroe nyoe gohlom pat piôh beuh. Nyang mantong hana paih ureueng nyoe, hana paih ureueng jih, cemburu nyoe, cemburu jih tu. Nyan hana sép lom ileumèe tasawuf, kadang meuna gohlom. Ka itôh keu baleueng buet beuet nyang hai tem jeuet, adak hana jeuet pih jak lom. Tapi pajan jak? Wajéb jak beuet, jeuet hana wajéb. Berarti meunyo hana wajéb jak, wajéb pri, han jeuet, jak lom. Sampai pajan kujak, sampai maté. Nyan baru pri. Ha, bukan peugah lé Allah Taala, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Na ayat ni. Tidak ada cerita berhenti dalam beribadah. Ibadahnya mengikat dengan ileumèe. Hana pre jak beuet kecuali maté. Trok malaikat maut geututup. Berarti meunyo awak kontraktor ka trok tim PHU. Nyan beutaklik teungku hana itamah lé kontrak. Meunyo teukeudi hana jeulaih pekerjaan, peue urusan? Kon ngon KPK meurusan. Neupike lé droen Allah Taala hana KPK. Nah, bahwa KPK Allah Taala Mungkar Nangkir. Nyan kon penjara lam donya, penjara bawah tanah. Nyan bit hai lam liang lahat pulo. Yeh, hideh geupeuriksa. Peue geupeuriksa? Man rabbuka, toh Tuhan pih kah. Allah Tuhan lôn. Meunyoe kapeugah Tuhan kah Allah, pakon lagée nyoe desya kah? Peue kah hana kayakin Allah Taala na jameun? Nah, maka peue teuka peubuet desya? Meunyoe kah kapeugah amantu billah, kenapa engkau tidak rida dengan keputusan Allah? Mentah-mentah musibah teuh, udeb lam donya nyoe siat sagai beda meukarat-karat. Na jatah sapo lam donya nyoe bèk gabuek. Nyang peureulèe tapeugabuek droe nyoe kon masalah donya, masalah akhirat pakriban. Allah tidak menjamin syurgamu itu ada, tapi Allah telah meyakinkan dirimu rezekimu itu telah disediakan. Nyang paké bunga sawo donya nyoe. Masalah donya keu masalah akhirat. Panyang masalah donya, panyang masalah akhirat. Tanyoe keupingin mandum bèk na masalah uroe kiamat. Kalau kita tidak kepingin masalah pada hari kiamat, jangan buat masalah inoe dalam dunia. Meunyoe na masalah sama-sama manusia, inoe donya nyoe selesaikan. Sigohlom maté tatamong dalam kuburan, bèk tajak meurusan lé ngon masalah donya. Inoe selesaikan. Ngat selesai uroe kiamat nyoe. Nyang keuneuk peugah ngon debu. Kalau tameudawa siat sapo ka jong mat jaroe acara meutuah. Bèk na peutheun dalam desya. Bahaya singoh. Bèk na peutheun ide. Bèk na peugah ilôn nyang ngaji hana kuat umat, hana kulat, hana kulét, hana nyoe, hana jih. Hai, hai, singoh uroe kiamat, panyang masalah teuh. Bèk na peugah bu nyan. Siat sapo sagai udeb lam donya nyoe putra nyang kana that. Uroe kiamat teungku na mahkamah. Meunyoe inoe lam donya nyoe, meunyoe nanggroe Indonesia teungku na MK. Na MA. Ideh soe MK? Rasulullah. Mahkamah Konstitusi nyang keuba jaroe Nabi na. Rasulullah yang berhak memberi perlindungan, yang geukheun dengan syafaat. Kiban cara ngat meurumpok syafaat Nabi Muhammad? Na syarat lhèe macam, antara lain. Syarat rayeuk-rayeuk, nyang phôn barô meurumpok syafaat Nabi Muhammad, maté beuseulamat iman. Nyoe phôn. Ureueng maté hana iman, hana keujadian syafaat. Nyang keudua, tanyoe seulama dalam donya, bèk rôh ureueng inong agam beurangkasoe, bèk na nyang tinggai seumayang. Ureueng tinggai seumayang hana meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Soe peugah? Droe geupeugah Rasulullah. Pajan geupeugah? Neutreun bak Isra Mi'raj. Lheueh pasti seumayang limong watèe keu Nabi ngon keu umat. Nabi geupeugah keu umat, rayeuk aturan seumayang. Na aturan nyang ka lôn deungoe hasil munajah lôn deungon Allah, Allah na peugah, ureueng nyang hana seumayang, ureueng hana tueng Allah. Leubeh parah dajeue, leubeh parah ureueng hana seumayang ngon dajeue buta siblah. Soe brôk dajeue ngon ureueng hana seumayang? Brôk ureueng hana seumayang, göt dajeue. Na göt dajeue. Na, pakon dajeue watèe dudoe jimeungaku ka lheueh seumayang. Ureueng hana seumayang, nyan hana geumeungaku-ngaku nyan. Na rencana kok dajeue? Hana kan? Bèk na ureueng nyang tinggai-tinggai seumayang, buya dia tapeugah maulid malam nyoe. Taperingati Isra dan Mi'raj malam nyoe. Kita sedang memperingati sembahyang itu kewajiban, aturan. Kita muslim, kenapa alergi dengan sembahyang? Geutanyoe ureueng Islam, pakon hana patéh peraturan Tuhan? Kan nyoe bah, meunyoe beutôi tanyoe ureueng Islam, ureueng meuiman umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang jak cok seumayang, pakon geutanyoe lé tapeugah umat Nabi Muhammad hana patéh seumayang? Seubeutôi jih geutanyoe horot tandong, umat Nabi Muhammad bukon. Kan nyoe pertanyaan. Oi, lôn umat Nabi Muhammad, mam nyang umat Nabi Muhammad pakon hana seumayang? Hai gohlom, pajan sih? Hai buku nyoe, lheueh-lheueh nyoe, lheueh bu, lheueh-lheueh bu. Muah. Geutanyong lé malaikat. Putra geutanyong, "Man rabbuka?" Toh Tuhan keu kah? "Wa man nabiyyuka?" Toh nabi keuh? Tanyoe tameunabi ngon Nabi Muhammad. Tapeugah nabi tanyoe Nabi Muhammad. Nyang kupeubeuet ata nabi peugah hana tateupeue seulamat. Perjuangan Rasulullah tasia-siakan lé geutanyoe. Nyan han geupeunténg. Nabi neukheun. Peue neupeugah Nabi, "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmat Muhammad yaumal qiyamah." Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureueng hana seumayang. "Man taraka sholati amidan." Siapa yang berani meninggalkan sholat lima waktu secara sengaja, faqad bari'a zimmat Muhammad yaumal qiyamah. Aku tidak bertanggung jawab bagi hamba umatku, siapa pun kamu, aku tidak bertanggung jawab terhadap orang yang berani meninggalkan salat lima waktu. Ngon soe tameurumpok? Mahkamah teungoh uroe kiamat na. Perlindungan nyang na bagi tanyoe geujok lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, ngon Nabi ureuëng hana seumayang, maté geutanyoe tinggai seumayang, hana tatem kada, gohlom babeh takada, hana geupeumeu'ah lé Allah, uroe kiamat hana meurumpok ngon Nabi Muhammad. Ngon soe tameurumpok? Pakon he, sembahyang salah satu alasan Allah Taala geupuwoe geutanyoe bak soe. Peue tujuan seumayang siuroe simalam limong watée? Peubeutôi kompah nyan bahasa laén. Kita bermunajat, kirim berita bak Allah. Karena nyoe tanyoe meuseue contoh. Nyoe na nyang gohlom seumayang Isya. Bunoe ka that le peue tapeugah. Nyoe teungoh tameupat, tameukat upah, pulan pulen, ini itu, lôn ka lheueh trok barang, ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Nyoe nyang na barang trok bak lôn, laba lôn singoh beungoh dum noe. Malaikat geudeungoe peue ka pungo lôn peugah. Barô ka meunan ngon peugah. Siat teuk tabeudôh taseumayang Isya, peue takheun? Wajjahtu wajhiya. Peue takheun? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah Taala geupeugah bak malaikat, "Hai, bék kapeugah lagée-lagée sapeue, nyang kami peue peugah lé hamba lôn." Tanyoe jak pujoe droe lom bak Allah. Kita kembali kepada format dasar. Siuroe simalam tanyoe geuyue format droe keudroe limong goe. Benarkan kompasmu supaya benar jalanmu menuju dalam syurga. Meunyoe tanyoe hana tapeubeutôi-beutôi kompas, lagée ureuëng jak u laôt teumpat teuguwoe u India. Hana beutôi kompas di laôt. Seumbahyang siuroe limong watée, nyang tanyoe tajak pujoe droe bak Allah. Tajak peugah, "Ya Allah, lôn hamba Droeneuh, ya Allah, neutulông lôn. Seumbahyang lôn, neupue nyang na bak lôn, ya Allah, kan Droe teuh." Walaupun tanyoe gohlom tapeuikhlas droe, adak hana ikhlas teungku teutap peubuet. Beungéh that Allah keu ureuëng hana seumayang. Iblih geupeuteubiet lam syeuruga gara-gara han itém sujud keu Nabi Adam. Ureuëng hana seumayang teungku han sujud keu Allah. Soe raya salah? Paléng kureueng rot sama-sama hana patéh peurintah, santun ngon Iblih lah. Iblih sigoe hana itém sujud di ateueh peurintah Allah. Geuusé lam syeuruga, wajéb tamong neuraka. Geutanyoe ka meuthon-thon hana seumayang, mantong na harapan tamong syeuruga. Syeuruga buah kan? Pike lom deh. Hai meunyoe keuneuk bri lé Allah Taala kan jeuet geujok, nyan kan galak-galak Allah Taala, kan syeuruga tanyoe nyan. Nyan droe Nabi nyan peugah meunan phon uji syeuruga bak droe, kon bak lôn, tapi lôn na kuabeuet. Na kudeungoe bacut sapat. Ma dak ureuëng nyang beuet that gohlom teuntée tamong syeuruga, nyan ka urusan kah, hana geupeugah lé Allah Taala meunan bak lôn. Ubak Nabi hana geupeugah meunan. Na ayat, geutanyoe bék ghurur, han keujeuet peutateueng jak beuet. Ada orang yang tertipu, tamong syeuruga nyang peunteng beuseulamat iman. Masalah seumbahyang deungon hana seumayang, nyan kon masalah rayeuk. Nyang peunteng até maté seulamat iman. Man ék seulamat? Peue lé peuseulamat iman nyan sama ngon tapeuseulamat eungkôt peue, eungkôt lam jaréng. Jeuet tatapung-tapung tahu darat. Nyan ghurur geupeugah, tertipu. Iblis telah menunda-nunda taubatmu. Meunan patéh. Geutanyoe tujoe Nabi Adam kon tujoe Iblih. Iblih lam neuraka tinggai. Iblih dalam sejarah hana meukawen, pakon na tujoe inoe lam donya nyoe tu. Hana peurumoh di Iblih. Nyang na meukeuluwarga Nabi Adam. Tanyoe tujoe Nabi Adam. Nabi Adam geupeugét lam syeuruga. Lam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Tanyoe taikot nek teuh. Nek tanyoe ka geuwoe lam syeuruga. Kita sebagai cucunya, tentu saja kita memilih syurga. Kiban cara woe dalam syurga? Ikuti jejak Adam dan Nabi Muhammad, artinya ikuti jejak para rasul dan para alim ulama. Al-jahlu tariqun, wal jahlu tariqun ilan nar. Kebodohan, insya Allah akan menyampaikan seseorang dalam neraka. Na'udzubillah, nyan Nabi peugah. Bék rôh tanyoe keuluwarga tanyoe ureuëng jahé. Bék. Syarat nyang keulhèe nyang meurumpok syafaat Nabi Muhammad, jangan zalimi antar sesama. Bék kuéh bak ureuëng tuha. Tameujeuet-jeuet udeb dalam dunia. Bék saling dendam antar sesama saudara. Bék saling dengki iri hati antar sesama pribadi geutanyoe nyang tinggai dalam dunia. Karena nikmat itu adalah milik Allah, memberi kepada hamba yang dipilih oleh Allah. Tapeugah pulang, tapeugah pulen, tapeugah meunoe, tapeugah meudeh. Kon nikmat hana geujok, syukur mungken ka gadôh. Kon cobaan raya geubri, mungken saba geutanyoe ka hana lé dalam até. Nyan nyang beutôi introspeksi diri geutanyoe syedara meutuah. Seumoga ngon tapeugét maulid sekalian deungon memperingati Isra dan Mi'raj malam nyoe. Kita mengakui Muhammad telah dilahirkan dengan sebab lahir Baginda Muhammad tepat pada malam 27 Rajab terjadi Isra dan Mi'raj. Di malam yang paling bersejarah itulah Allah menetapkan salat lima waktu diwajibkan kepada umat Muhammad. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, mulai malam nyoe syedara meutuwah, bék lé tinggai seumayang. Insya Allah, bék lé takeubah amanah nyang memang amanah nyan deuh dikeue mata geutanyoe, titipan Allah, titipan Rasulullah. Yang paling berharga dalam udép nyoe adalah iman dan Islam. Iman dan Islam tak terselamatkan kalau kita tidak paham dengan ilmu agama. Bala dan cobaan yang sedang geutanyoe rasakan bukan salah orang yang sudah kita anggap salah, tapi kitalah juga orang yang berbuat masalah. Ho peugah, Sayyidina Ali telah menjelaskan, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Apapun namanya bentuk bala yang telah Allah Ta'ala turunkan sebagai peringatan bagi manusia, itu bukan karena tak punya alasan. "Ma nuzilal bala illa bizambin." Kenapa ada bala? Karena dosa telah nyata. Kenapa bala ini begitu besar? Karena dosa kalian juga terlalu besar. Kapan cobaan ini akan berakhir? "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Yang namanya bala tidak akan pernah mundur daripada kehidupan geutanyoe manusia. Nyang udép geutanyoe uroe nyoe meurana. Kapan kesengsaraan nyoe akan berakhir? Artinya kesusahan dan lain sebagainya. Illa bitaubatin. Baru gadôh teungku geutanyoe taubat. Kiban cara taubat? Taubat nyang beutôi Allah Taala neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Cara taubat, ureuëng taubat diterima oleh Allah. Bagaimana kita bertobat yang benar? Keluarkanlah diri kalian daripada kegelapan. Apa itu kegelapan? Ad-dunya zulmun. Jangan terlalu berbangga diri dengan permainan dunia. Ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Artinya dalam dunia ini penuh dengan dosa dan segala kebencian yang ka lheueh geupeugah lé Allah Taala. Wan nuru ilmun. Cara keluar daripada kegelapan, carilah cahaya yang terang benderang. Yang terang cahaya, ilmu agama. Ilôn na kuabeuet biya, tapi akai ku brok mata biasa, cuma cerai. Kuabeuet na, tapi lôn biasa. Peue nyang jeuet keu masalah? Al-ilmu nurullah, nyan masalah jih lagée nyoe. Al-ilmu nurullah la yahdi ila man asi. Ilmu itu titipan Allah, diturunkan dalam jiwa hamba dan tetap tidak berfaedah kalau kita masih tetap berbuat kemaksiatan. Artinya, selama mantong na dosa nyang gohlom geupeuamphon lé Allah, selama nyan geuh ilmu nyang na bak geutanyoe kureueng bermanfaat. Artinya, ilmu nyang bak geutanyoe nyan hana bisa mendidik geutanyoe menjadi manusia yang lebih baik, lebih takwa kepada Allah, lebih rajin dalam beribadah. Insya Allah, meunyoe sama-sama tameuingat-ingat. Insya Allah, ngon sama tameupeugah-peugah. Na beuet teungku bak geutanyoe neujak neujak ék, pat nyang na beuet neujak. Leubeh-leubeh malam siat sagai. Lalée that bak keudè kupi bék, bukan hanjeuet meu'en jeuet. Nyoe tanyoe nyoe sikureueng dalam peunjajah tapi-tapi. Ijajah jameun lé Beulanda 300 thon. Dubna gadôh ileumèe nèk tanyoe. Dubna bangai geutanyoe uroe nyoe. Pakon ureueng Aceh uroe nyoe ka abéh bangai-bangai tu. Hai, 300 thon prang peue tinggai. 300 thon prang peue tinggai. Ubena ureueng malém ureueng carông habéh syahid. Tinggai? Soe tinggai? Soe tinggai? Engkau awak hantom prang. Soe awak hantom prang nyan? Nyan hana kutuai lôn. Tabang aneuk keuneuk ni. Iwoe Beulanda trok Jepang. Pura-pura jak lé Beulanda. Beudôh ureueng Aceh tamong teuntra Jepang. 3 thon teungoh ijajah lé Jepang, leubeh keujam daripada 300 thon Beulanda. Trok Beulanda hantom ireuloh meuseujid. Beulanda hana itot meuseujid. Hana itot dayah lé Beulanda. Dayah Teungku Chik Tengah Abée nyan peuseulamat lé Beulanda. Bahkan diundang ureueng Aceh lom keunan u dayah, ibi ija-ija krông. Beungéh Teungku Chik Tengah Abée, padum uroe droen seumayang ija Beulanda? 40 uroe, kaza. Keupeue takaza bu ija barô? Adat barô kaza. Pakon, innal musyrikina najisun. Kafé nyan meunajih. Keu ikhtiar teungku. Nyang ka jeuet kana ureueng tuha, ija kông barô geubloe keudè mantong lam plastik, trok rumoh geutuju lom. Ha, nyan ikhtiar keu kon wéh weueh. Ha, mam teuka baju lé tatoi keudè, jeuet, jeuet. Man kadang najih, kadang hana. Kan dua boh jih kadang nyan, kadang najih, kadang hana. Kadang mak kadang-kadang ni barangkali. Ayo hôi yakin deh. Tapi Teungku Chik dan Abiya di kata. Jepang, walaupun 3 thon siteungoh iprang ureueng Aceh, tapi habéh peue nyang na. Dayah itu teumeujid di reuloh, ulama nyang limah, ureueng beuet meusaboh hana ikeubah. Ipreh ureueng lé Jepang lam seumeujid, asai ka geutamong seumayang, itimah. Mandua isanteun, Beulanda Yahudi, Jepang, si manusia tan Tuhan, awak seumah mata uroe. Hana agama awak nyan. Awak Yahudi nyan ureueng hana peucaya deungon keurasulan. Awak Jepang ureueng keubah lé Fir'aun. Teungku Chik cit ureueng lam seumeujid limah. Darah-darah geumeutipék bak damé seumeujid. Lheueh damé beureuha, lheueh tsunami, ibeudôh Jepang, na teuntra Jepang nyang mantong udeb. Ijak seutôt salamat, ijak peugah keulai seumeujid Teungku Chik jeuet beulieng. Uroe nyoe ka lagak seumeujid. Iriwang uroe. Nyang gadôh ulama nyoe, abéh prang ngon Jepang, meusambong lom prang. Na prang di ITI, na prang Diponegoro, macam tu. Dudoe ka prang beureuha. Ka lheueh damé peukabéh prang gohlom ku, nyoe na prang raya panyang daripada prang beureuha. Maté ureueng memang hana deuh darah-darah. Ngon aneuk udeb, tapi darah tetap mengalir. Bahkan yang paling menyakitkan lebih daripada darah. Dia dengan prang. Prang bu. Kafé hai teumu prang lé ngon aneuk udeb. Jai that abéh ureueng teupeu ngon udeb. Aneuk udeb meuhai, nyawöng meuhai. Kafé ka panyang iteumiké, nyoe bék lé tamuprang ngon udeb. Islam nyan beutalo. Beulanda iriwang ka ijak keunoe ka ijak cok nanggroe Aceh tu. Ijak peugadôh agama. Sakét até bak Aceh nan seuramoe Mekah. Pakon Aceh nan seuramoe Mekah? Di Acehlah, dari Acehlah orang menuju kepada Mekah. Labuhan haji, artinya tempat berlabuh orang pulang haji, pulang pergi untuk naik haji di Aceh Selatan. Jak u Aceh ikot manasik, soe peurunoe, Teungku Chik Peulanggahan. Meunan meutuléh dalam sejarah. Nyang tapeugah panyang. Ingieng lé Beulanda nyoe jeuet keu buet. Keu bukti Beulanda hana icok harta nyang na lam bumoe Aceh mandum. Imita cara beujeuet dipeudaya ureueng Aceh, imita ureueng nyang tem hafai Quran, sonoh uroe nyoe. 16 thon ipeuék Meukah, ihafai Quran, ihafai hadis, ipakèk baju jubah, iwoe keunoe, ipeungeut ureueng rata sagoe. Ramé teungku sonoh-sonoh uroe nyoe lagèe nyoe tu. Mé, keuduri dah. Karena si baru ada kupi saboh ja. Sonoh uroe nyoe ka iwoe pikiran jih mantong tinggai. Mantong. Dia ingin menjauhkan kehidupan Islam yang sebenarnya daripada orang Islam. Tugaih sonoh uroe nyoe, peujiôh ureueng Aceh ngon ulama. Nyoe wajéb pikiran nyan kan. Pakon bèk meusambong peujuangan. Tapi tetap gagal. Pakon hana gagal? Ureueng Aceh geuprang geupeutheun Islam. Ureueng peutheun Islam ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, "Ka jaga agama lôn, kujaga kah." Hana reuloh Aceh karena kon geupeutheun nanggroe, agama geupeutheun. Ureueng peutheun agama geujamin aman lé Allah Taala. Bèk tuha. Jai ka ayat nyang tapeugah nyoe habéh-habéh nyoe jeuet ka posa, wai, kok gili rot keu. Nyoe tu kata ureueng nyan, karena tunda kan. Guna jeuet guna trön poh 12, ma biar nama. Biar nama ureueng nyang panitia kan, sampai putreun poh 1, sampai putreun poh 12 bunoe nang na nyang nampak. Nyoe kata biru. Nyoe prang, nyoe prang HP, nyoe prang media. Dengan media ini dia menghancurkan agama, dengan media ini dia menghancurkan semuanya. Nyoe senjata nyoe dia tidak pandang siapa pun, mulai ureueng tuha trok bak aneuk manyak mirah, keunong jajah, keunong jajah bak HP. HP nyoe ipeugah lé kafé, mita péng lé geutanyoe bloe ata kafé. Laba cok u kafé, lheueh tabloe HP hana teupuna karena hana pulsa, mita péng bloe pulsa lom pasoe lam HP. Lheueh hana pulsa gohlom udeb karena hana program, mita péng pasoe program lom, nyang program nyan ata kafé. Oleh nyan didakwah lé kafé reuloh agama geutanyoe lom. Kiban buet nyang prang. Irilek keudroe. Ya tuan tu program keudroe. Mami teuka di HP nyan ata kafé, HP droe kupunoe bloe. Ilôn teungoh kulawan kafé, kuneuk peugöt ini senjata makan tuan. Meunyo cupo lé kafé kupakè HP untuk kudakwah, mungkin keu lôn hai kubloe. Sabab kupeugah keu jih. Maka nyoe media, uroe nyoe tanyoe masa dengan bermedia. Bermedialah yang bermanfaat untuk agama. Nyoe uroe nyoe dum na korban. Meusti teukeudi bloe-bloe online dari nyoe. Nyan dasar bloe-bloe online nyan teupeue lé gata awaknyan. Kiban gob kai seumike, geutanyoe mantong, mantong peutupat-peutupat juga dasar nyan. Mantong kira-kira cit. Alah, ya pacam bangai. Ajan carông ilée meunyoe tang ngon tuha ka lôn pike keuchik. Adoh minta-minta boh seudeukah lôn teuntu buet janda. Ka jeuet piôh bèk bangai-bangai droe lôn teuntu. Geupeugöt umu lé Allah Taala keu inan geuyue peuhabéh. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad na tabeuet Quran, "Wal asri innal insana lafi khusri." Bangai-bangai droe tang ngon tuha. Hana kupeugah panyang-panyang that droe hana galak kupeugah nyan. Sabab tapeugah haba malam nyoe, nyoe kon ngon ureueng bangai, ngon umat Nabi Muhammad. Program nyang na lapéh nyang hi-hi umat Nabi beu. Nyang teuneuk beudé, nyang teuneuk beudé program. Nah, hi umat Nabi Muhammad keu bukta. Ni hana boh habéh-habéh keudé. Bukta dia mabéh na. Hayo nyoe tameu'en si putra na laba. Laba tan nyang na keulalaian ngon keuluwarga hana tapeuna. Meuhai teungku saboh bi nyan. Saboh that breueh meunyoe. Tiga-tiga cangguek nyan cangguek Cina. Dia itu makan besar. Sekali tekan, mengalir dalam mulut cangguek, dua ré breueh, 18 ribèe. Tiga-tiga ren, 18 ribèe ihah lom, han troe-troe cangguek budok. Aneuk di rumoh deuk aju, cangguek Cina pih item droe. Nyoe soe lé bangai, peue cangguek han siumpeuet ataupun droeneuh ka abéh meutu. Ira hana keunoe peugah, ada nyang beuo, soe teuh peugah ada nyang. Mana miet that ada nyang peugah-peugah cit nyan. Sama tapeugah haba ngon ureueng chik, kan tapeugah haba ngon manyak mira. Oh, na nyang mungén, nyoe jaroe. Maka berubah di malam nyoe. Bèklah that beuh-beuh droe teuteunggu. Bèk, gaséh pancu nyang kana. Nyang kan program gob ata bunoe tapeugah. Kiban diprang ekonomi tanyoe. Kiban dipeuhabéh péng geutanyoe. Lheueh diyue hareukat bak geutanyoe cula calon, óh lheueh nyan woe keu jih lom. Hana woe-woe teungku bak keudè. Duek inan tabe-tabe. Luhot tan asa that. Tanyoe ureueng Islam. Bèk tapeugöt hal nyang tidak diinginkan. Rayeuk that tanggung jaweueb nibak uroe kiamat. Aneuk pakriban, peurumoh pakriban, droe pakriban. Maka uroe nyoe, coba bangkit hai syedara meutuah. Nyoe ka trok watèe daripada muda. Meunyoe hana tatem selesai masalah gob, han selesai masalah tanyoe, nyang bèk tapeugah tanyoe optimis. Nyan kan tugaih geutanyoe, pesimis geutanyoe. Beroptimis dengan kebaikan. Tamuat mat jaroe. Nyoe inoe i pasai nyoe na ureueng 200, na ureueng 300. Ramé tanyoe inoe, ban 300 beukompak. Tabeudôh. Taseutôt nyang namanya kebaikan. Ilôn nyoe ka lôn peugah-peugah, meuseu lagèe awak Beureunon reuncana bagi sie meumeugang. Tanyoe asèe cit. Ureueng laén asèe cit. Bèk na lé aneuk yatim nyang uroe meumeugang teulat trok sie u rumoh. Weueh that teungku kehidupan nyan. Bèk na aneuk yatim nyang hana bajèe uroe raya. Seulama geutanyoe tatem keu awaknyan, Allah Taala geubri keu geutanyoe. Seumoga nyang tapeugah nyoe na manfaat keu lôn, na manfaat keu ureueng droeneuh. Kaji pike ramé-ramé, baju-baju sapo ubé-bé, bantu agama Allah. Bèk rôh geutanyoe ureueng nyang peugöt masalah deungon amanah Rasulullah. Meunyoe tapeugah jai that hana habéh-habéh, teutapi adak hana habéh payah tapeuhabéh kareuna malam ka jula. Ureueng droeneuh pih singoh na keureuja lagèe biasa, ilôn pih singoh beungoh lôn lanjutkan perjalanan keu woe keudéh u Jeunieb. Insya Allah doa bak ureueng droeneuh lôn jak tingkeu laôt siat kareuna malam singoh acara di Sabang. Insya Allah taala malam Jumat, lheueh selesai acara di Sabang nanti malam, óh lheueh nyan baru tabalek keunoe. Meunyoe meuduek-duek dan meujieb-jieb kupi, watèe tabalek idéh treuk, taji bahah, taji meuduek-duek laén. Peusan lôn nyang paleng utama, meunyoe ka neupeugöt maulid, maka kita berarti telah menerima wasiat Rasulullah. Wasiat Nabi tak akan tersampaikan kecuali dengan mengikuti pendidikan agama. Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang wahai para hamba Allah. Kita datang pada malam hari ini sampai dengan detik ini masih bertahan. Apa yang kita harapkan? Tidak ada yang lain, liwasiati Rasulillah. Karena ada wasiat Nabi nyang gohlom tadapati di geutanyoe. Di antara wasiat Nabi, Jaga agama itu setulus hati. Kiban cara tajaga? Dengan tamita ileumèe agama, mita ileumèe akidah nyang beutôi, ahli sunnah wal jamaah, peutheun syedara meutuwah sampai titik darah yang terakhir. Nyoe nanggroe dalam bala, terjadi bala karena dosa, bala tak akan pernah neucabut lé Allah, meunyoe tanyoe hana tatém taubat. Dosa terbesar yang dilakukan oleh manusia diawali al-jahlu ra'sul khabisah, Nabi neupeugah, dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Pakon ureueng geutem meu'en meunoe meu'en meudeh, geupeubuet dosa macam-macam karena hana ileumèe agama. Al-jahlu, Nabi neukheun, man tarakatil ilmu min kabair. Artinya orang tarkul ta'allum min kabair, tidak mau menuntut ilmu agama, salah satu daripada dosa besar. Ureueng hana jak beuet geupeubuet dosa rayeuk. Ureueng peubuet dosa rayeuk pathèe. Meunyoe ureueng agam geuneuk peunikah aneuk, droeneuh yah neuneuk peunikah aneuk lam buleuen Syakban nyoe. Ileumèe nyang meukeudroe neugohlom glah. Neupeugah bak aneuk nyan, ka jak u kantô, wak peungon untuk cok NA, untuk keuwali kah kayue dang hakim nyoe siat. Mai droeneuh bu hana jak, lôn hana sipuja aneuk tuha. Meunyoe geutanyoe ka paket peugi, ka peugah ka meuninggai di Islam. Ulôn aneuk droe teutumpu keudroe hana yum geutanyoe. Uroe meunikah aneuk kon geutanyoe jeuet keu wali. Peue sabab? Dosa besar melekat dalam tuboh tanyoe. Toh dosa laén, hana mita ileumèe agama. Kah hana neusayang keu ureueng laén. Bèk neujak sayang keu teungku seumeubeuet, kadang droe hana sayang, neusayang keu aneuk mantong. Hék teupeulahé, hék tajaga, dum habéh péng. Óh watèe dudoe ka tatiek jih dalam dosa. Maka rela semuanya. Hanya óh nyoe yang dapat lôn sampaikan, semoga dapat dimaklumi untuk keberkatan acara nyoe. Tahadiah pahala Fatihah tiga trok. Yang pertama keu ureueng chik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, kepada ahli keluarga dan kepada muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad yang ada dalam dunia nyoe. Tameudoa bak Allah, ya Allah, dengan berkat kemuliaan Nabi Muhammad, dengan berkat kebaikan yang kamu lakukan, dengan berkat selawat dan santunan yang kamu berikan kepada yatim dan piatu, dengan bacaan Al-Quran dan lain sebagainya. Ya Allah, berkati hidup kami, berkati pekerjaan kami. Ya Allah, jaga diri kami dalam kebaikan, jauhkan kami daripada kejahatan. La haula wala quwwata illa billah. Tiada daya dan upaya kecuali dengan bantuan-Mu, ya Allah. Ya Allah, dengan berkat surat Al-Fatihah yang kamu baca, dengan berkat mukjizat Al-Quran yang luar biasa, ya Allah, ampuni dosa kami, ampuni dosa orang tua kami, ampuni dosa guru-guru kami, ampuni dosa keluarga kami dan umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Siapa pun daripada hamba-Mu umat Muhammad yang dalam kesusahan, bahagiakan mereka dan kami, ya Allah. Kalau ada dalam kesakitan, berikan kesembuhan yang segera, ya Allah. Kalau kami dalam keadaan terlilit utang, berikan kekayaan yang halal untuk kami melunasi perintah-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana, berkati kami dunia dan akhirat. Terima kami sebagai hamba yang Engkau anggap hamba yang baik, hamba yang Engkau ridai dunia wal akhirat. Insya Allah, harapan, cita-cita kita dibantu, neupeutrok, ya Allah. Artinya mudah urusan di dunia, kita akan selamat di alam barzakh dan kemuliaan yang sebenarnya nanti ada di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa masyayikhina wa syuyukhina wa jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Ighfir lana ya Allah wa lahum, ighfir lana wa liwalidina, bi barakati surah Al-Fatihah, wa bi barakati mu'jizatil Al-Quran, wa bi barakati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Jumlah infak daripada kotak yang kemudian di panitia bunoe yang tertulis infak untuk anak yatim, Nyang ka teukumpul sebanyak 2.325.000 rupiah. Nyang ka teukumpul nyoe pat 2.325.000 rupiah. Ha, nyoe seudeukah nyoe, ha, pakriban nyang sepakat daripada geutanyoe bersama, maka semoga akan menggantikan oleh Allah Taala dengan harta lain yang lebih banyak, barakah dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الله وملائكته يصلون